ka up ding a thuciam om hi. Topa Jesu in ka thanem hong en hi, hoih bel hi ka ding, hoih bel hi, hoih bel hi, hoih bel hi ka ding, hoih bel hi, hoih bel hi ka ding. Hong it a nuam i ngaihsut ciangin ah, ka mawh ka khialhna sung panin ka suahtakna ding singlamteh tung si hi, ka lungsim in ka kah hi Topa. Hoih bel hi, hoih bel hi ka ding, hoih bel hi, hoih bel hi ka ding. Topa Jesu tu nung ciang hong pai ding hi, ka lungkhamna teng bei ding hi. Topa hih leitung a hong pai ding a, ka Kha Siangtho a ding a pai hi. Hoih bel hi, hoih bel hi ka ding, hoih bel hi, hoih bel hi ka ding. A ban 328 sa lai ni. Lam tawntungah kei hong paipih hi a ci. Lam tawntungah hong paipih hi, a dang bang ka ngen nawn diam. Khan tawntung lam hong hilh zo hi, hong itna ka muangkhia diam. Amah muang leng leitungah zong vantung nopna pha ka nei. Leitungah bangbang hong tung zong Jesu na pha bawl ka thei. Leitungah bangbang hong tung zong Jesu na pha bawl ka thei. Lam tawntungah hong paipih hi, lam haksa hang lungnuamsa, sepna zawhna hong hel maisak khit ciangin ah patna hun ah nang neihsak dingin ah Pa Langat cial hi ni. Van a sang milawm kote biak vanglian Pa Pasian, nangman kal khat tung sung tawntung sepna bawlna heksuak hektuahna teng kemin, zan khuazing khuamial nuamtang zawhpin na bawlsa khuakpha na Sabbath ni siangtho ko na tate theizah, nangma biakbuk siangtho sung nangma min phat ding kong pai uh ciangin Topa, kilawmna khat zong nei lo mawhna khelhna pi mah tawh pai ung hi mah taleh, ka mawh ka khelhnate uh nangman mawhmaina teng pian la tu-in Sabbath School hun kipan ding hi ung. Kipat pan a tawp dong nangman kalsuanpih inla, lesson sinnate hi taleh, ngamdang tangthu ngennate hi taleh, Topa, kote in ka zakna uh tungtawnin nangma sungah kilamthakna, nopsakna ka neih theih nadingun, zing hun, sun hun, nitak hun dongah nangma deihna bang hong kalsuanpih ding uh cin, hun le vai le ka nuntakna khempeuh ka Topa Jesu min suang ngap ung sang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Hun khempeuh chairman-te tungah ap ni. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i sep i bawlna pan hong gualzawhpih Pasian, i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuna mission ni hong gensak ding U Dim Dim. I kisap, i kipat nadingin a Lai Siangtho mun khat sim ning. Tua ciangin na min Jacob kici nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo zo hi, a ci hi. Piancil a lian 32, a neu 28. Tuna U Dimdim Mission News sam hi ni. Happy Sabbath ci-in nong sut masa ing. Tuni na i zak ding gamdang tangthu i a thulu pen lamet hetlo kutna cih thulu hi na, Angola gam a om Esmeralda Jao ci kum 27 pha numeinu i thu hi. Ong simsak pan. Ka pa pen Christian pawlpi khat i pawlpi mi hi na, ka nu pen Angola gam i khuapi thupi pen ahi Luanda khuapi ah a dang pawlpi khat ah pawlpi mi khat hi. Ka neu lai in ah Sunday ni ka pa tawh ama pawlpi ah ka kikhawm uh a, a Sunday kik ciangin ah ka nu pawlpi ah ka nu tawh ka kikhawm uh hi. Ahi zongin kum 18 ka phak ciangin ah pawlpi nihte ah ka kikhawm nawn kei hi. Ka nu pawlpi ah awkim lasate lakah ka kihel nawn loh banah ka pa pawlpi ah khangnote Pasian nasepna ah zong ka kihel nawn kei hi. Bang hangin biakinn ah kikhawm nawn lo na hi hiam ci-in ka nu in hong dot ciangin nuam ka sa kei hi ci-in ka dawng kik hi. Tua ahih leh nuam na sakna pawlpi khat zong mai ve, Topa Pasian tungah hun hoih hun pha khat pia limlim sin aw ci-in ah ka nu in ah hong gen hi. Ahi zongin ah ken leitung thu bek lawpin ka nei ta hi. Ka unu in kiten ding kamciam a piak ciangin a kitenpih dingah zuthawl a pia a pasal tawh a kiten ma un Seventh Day Adventist pawlpi pan pastor pa tawh thu kikupna nei uh hi. A kiten khit uh ciangin ah Adventist pawlpi biakinn ah kikhop dingin khensat uh hi. Ka unu in ah Lai Siangtho munte le thugennate hong khakkhak ta hi. Tua khit ciangin ah a piang ngei lo thute damdamin hong piang toto hi. Ka lawmte khat in Topa Pasian kiangah ka lungsim ka ap ding hong hanthawn hi. Tua kal sung mah in a dang ka lawmte khat in hih leitung hoih lo hi, Topa Pasian kiangah kipum ap in ci-in ah Topa Pasian a dingin ah ka nuntakna nading hong thum ngaungau hi. Topa Pasian in ah ama a zahtak pasal hoih hong piak nadingin ah ama thu hong ngetsak sawnsawn hi. Ama thungetna thu in ka lungsim hong sukha mahmah hi. A sawt lo in ah ka unu in Topa Pasian in nakpi takin nang hong tai hi ci-in ah ngaihsun ing. Ken ka naunu hong tai kei leng nang mawhna sisan ka hong ngen ding Topa hong Pasian in hong ci ven ci-in ah hong ci sawnsawn hi. Ka unu in ah Ezekiel a lian 3 a neu 18 panin ah 19 sung panin ah sung pan migilo khat pen si ding hi ci-in ah hong gen ciangin amah kikhelin a nuntak theih nadingin ah thu a hilh khol kei leh tua mi pen mawh nei mah in si ding a, ahi zongin ah ama sihna thu ahih leh nang kong ngawh ding hi ci-in ah hong sim ngiat hi. Ahi hangin hanciamin paulap ka zong a, i nu pawlpi ah ka kikhawm mah ve leh ci-in ah ka gen hi. Ahi zongin ka naunu in, ka unu in ah tua pawlpi ah nuamsa lo na hi hiam? Adventist pawlpi biakinn khat peuhpeuh ah kikhawm pongpong dih ve. Amau hun hoih hun pha pia sin aw ci-in ah ka unu in ah hong gen pha hi. Maikal Sabbath ni ciangin ah Adventist pawlpi biakinn khat ah kikhop ding kamciam ka pia hi. Ahi zongin ah nasem dingin hong kisam ahih manin ah ka kikhawm thei kei hi. Sabbath ni thum vei a kizomin na ka sem hi. Ka unu in kikhop vai hong dot ciangin ah nasep tam luat manin ka kikhawm thei lo na ka gen hi. Nasep pawlkhat pen Topa Pasian kiangah thupha ngahna hi lo hi maw? Ka nau in bangmah a kimang lo nate a dingin ah nasep hanciam na hi ci-in ah nasep nusia in Topa Pasian masak limlim ding na hi maw ci-in ah ka unu in ah hong gen ngutngut hi. Ka cih nading ka thei nawn kei hi. Ka teel man hi lo in ah ka ci a nat manin nasep ka khawl ta hi. Sikhan a siavuanpa pen kum 4 sung ka siavuan ahih manin kei hong thei mahmah hi. Siavuan le cina a kikal kizopna hoihtak ka nei uh hi. Ahi zongin ah tutung in ah ama in natna hong vel kawmkawmin ka khut hong lenin kiteng dingin hong kun hi. Tua ma in aman kei hong ngaihlam hong gen ngei lo hi. Ken zong amah cikmah in ah ka pasal dingin ah ka ngaihsun ngei kei hi. Ahi zongin ah aman in ah hong kut ciangin ah kei zong ama zi dingin ka thukim a, sia aw, nang tawh kiteng nuam mah ing ka cih leh aman zong hong nui hiuhiau hi. Kei pen Seventh Day Adventist pawlpi mi khat ka hi hi. Ahi, ka zi zong Adventist pawlpi mi khat hi leh ut mahmah ing ci-in ah aman hong gen hi. Kei zong nuihsan hiuhiau kawmin ah lemin cia ka ci kik hi. A beisa nipi kal tawmno sungin ah thulamdang tuamtuam hong piang a, ka it mahmah ka lawmte nih le ka unu in Pasian Topa Pasian kiangah ka lungsim bup ka ap ding hong hanthawn uh hi. Ka lawmte khat in Pasian a zahtak pasal hoih ka ngah nadingin ah thu hong ngetsak hi. Ka unu in ah Adventist pawlpi khat ah kikhop ding hong thum ngiat hi. Tu-in ah Adventist pawlpi mi siavuan khat tawh ka kiteng a, Adventist pawlpi mi khat ka suah ding aman hong kun hi. Topa Pasian in hong sapna ka langpang thei nawn kei hi. Tui kiphum dingin Lai Siangtho thu ka kisinsan hi. Tuni-in kei pen Adventist pawlpi mi khat ka hi taktak ta hi. Siavuanpa tawh in kiten ding hong kut manin Adventist pawlpi mi khat ka hi kei hi. Ka unu in hong hanthot manin ah Adventist pawlpi mi khat ka hi kei hi. Pawlpi nuam ka sak manin zong Adventist pawlpi mi khat ka hi tuan kei hi. Ama thupiakte a zui ding le Topa Jesu upna ah a lawm mi siangthote tawh kipawl tawm khawm dingin ah Topa Pasian in a hong sap manin Adventist pawlpi mi khat ka hi hi. Ka lungsim khempeuh Topa a hi hi. Tu quarter Sabbath ah 30 a pawlpi sumpi pen Esmeralda tenna Angola gam Luanda khuapi ah Seventh Day Adventist pawlpi 1000 lamna a kizang dingin ah phaltak a nong piak manun lungdam mahmah ung. Lungdam. Mission ni hong gensak U Dim Dim tungah lungdam hang. Tuna la pawl U Thang Buai sam hi ni. Thang Buai la pawl tawh Topa min phat nang nei nung ei. Nisim kalsuanna hi leitung, sep le bawlna lawhcin lo ciang, Topa hong it lo hi ci-in ngaihsun kha ken. Nek le dawn ding, sil ding, ten ding, zat ding sum le pai nei lo zong, Topa hong it hehpihna in hong ompih den. Topa hong piak khamuanna in bei hun nei lo a tawntungin hong piak thupha nang le kei a dingin kici. Topa a muan a mual mite, mi hon na pen, mi hausa pen, Topa sungah mi tengteng ding bang i ci hi. Leitung hauhna sum le paite, lungnopna hong pia zo kente, na lawmten zong lungkimna hong pia thei kente. Leitung mite ki-itna in bangno sung bek itna hi a, Jesu itna muang nei lo in bei ci om lo. Topa hong piak khamuanna in bei hun nei lo a tawntungin hong piak thupha nang le kei a dingin kici. Topa a muang a bel mite, mi hampha pen, mi hausa pen, Topa sungah lungdei teng li bang kicing hi. Topa sungah nang deih teng limtang kicing hi. Topa sungah nang deih teng lim, mi hampha pen, mi hausa pen, Topa sungah sum deih teng limtang kicing hi. Topa sungah lung deih teng limtang kicing hi. Topa a muantak a belhtak eite na zong muanna belhna le amah tungah i ki-apdetna dingin ah biak Pasian mimal kim tan ciat ding thupha hong piasuk ta hen. La pawh saksak U Thang Boite tungah lungdam ko hang. Tuna lesson Sia Daniel makaihna naupangte siamahten. Khai le, hun nuam, hun kilawm tak hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah Pasian thu mah kikum tek, kikum zel ni-in ah, i pawlpi pen SDA hi-in ah maw, SDA pen i biakpiakna tawh kisai-in ah i tomlak ciangin ah S ciangin ah Sabbath School maw, Sabbath School. Sabbath School i cih pen bang hiam cih leh Pasian thusinna, kikupkhopna tua hun khat om ding. Tua khit ciangin ah D a cih ciangin ah Divine Service ci-in ah hun siangtho khat, hun picing khat om ding. Tua khit ciangin ah A a cih ciangin ah Adventist Youth, khangnote hun maw. Tuni-in ah tua hun nuam, hun thum, hun picing taktak thum a kizang ding ahi ve maw. Ina, zi pai kawm khawngah kikhop khawng ahi zongin ah, lawmte kiangah hawh kawm khawngah kikhop khawng hi thei lo ding. Bang hang hiam cih leh hih ni khat pum pen Pasian a ahi ve maw. Hih takah bang om hiam cih leh Ellen G. White in ah GC laimai 529 bang ci hiam cih leh, Sabbath hun pen eite hun hi lo a, Pasian hun hi zaw hi ci maw. Pasian in ni guk sung tawntung eite nasep ding hun hong pia a, ama adingin ah ni khat bekbek sit hi. Tua ni pen eite adingin ah ni thupha, leitung nasep tuamtuamte nawlkhinin i lungsim le i ngaihsutna vantung le Pasian ah i bulphuh ding ahi hi. I UN vai khawng, i sep i bawlte ahi zong tuate hemkhia ding. Tuni-in ah i thusinna bang thu sin i hiam cih pen taka lungsim lungngai ding mate. Tua dingin ah i hunte zang khawm ni. Tua khit ciangin ah hih lesson i cih pen bang hiam cih leh, leitung bupa SDA pawlpite in ah a kizang hi-in ah a kibang ci mai ni. A kibang, lesson pen a kibang ahi ve. Tuni-a sinte ahi zongin ah hihte khempeuh leitung bupa SDA te in ah a kisin khawm zel hi maw. Tua manin ah tua sin khawm ding hi a, tuni-in ah Topa thupha hih takah Nu Lun maw, Nu Lun ko veng pan, tua khit teh Nu Nuam Kajang pan maw, amah UPC pan hi mate, Nu Nuam. Amah dente Sabbath School khit teh hun tomno hong ngen in ah tua zong, thugen zong ngai ni maw. Ina, tua a gen ma-in ah ei gen ngai masa phot ding e maw, aman. Kai le tuate leilam pan a hong tung maithak naute zong hon khat om maw, kei a te zong om, pawlpi mi pen a kikhang toto hi maw. Kikhang toto hi-in ah Topa sungah nuamtakin ah hun zang khawm ding hi hang ci hong gen nuam ing. Kai le i lesson ah pai ni-in ah, i lesson thulu pen bang hiam cih leh Jacob Israel. Jacob Israel hi in ah, Jacob thu a kisin ahi ve maw. Jacob pen Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Rebekah in ah a naupai lai-ah Pasian in bang ci hiam cih leh, na gil sungah nau a peng om ding a, a zia a kibang het lo om ding hi, ci maw. Tua pen a u zaw in ah a nau zaw na sem ding hi ci mawk ahi ve maw. A nau zaw pen Pasian in teel zaw cihna ahi ve maw. A genkholh mah bangin ah amau zong zia kibang het lo in ah hong suak a, tua takah Pasian i teel le Pasian in ah a gui a zopsuk ahi Jacob i nuntakna. Jacob i cih ciangin ah bang hiam cih leh, a min pen bang a leh a thei i omna, Jacob min a khiatna pen bang a leh, Jacob a cih ciangin ah zuaukhempa, ahih kei leh suankhepa, mate, ahi na, a min bel hoih het lo ahi ve. Ei tu laitaka i minte bang pen a hoih bekbek kiphuak in ah kipil ta e maw. Kipil ta, tu mah bel bang hiam cih leh, ka sial sial cing ta ci in ah sial cing cih khawng mate. Tuate, ka dahna lian lua ci in ah dahthang cih khawng ahi zong mate. Bang teng a hiam ci maw. Sia Deu Khup in mah kaikhawm cing zong om lai ci sam hi ven mate. Ahi na, en, min in ah a khiatna tampi om maw. Tu in ah Jacob i cih pen tua hi in ah, hih takah Jacob, Israel a cih pen bang om hiam cih leh hyphen om ahi ve. Tua in ah bang hiam cih leh, Jacob pen Israel tawh kibang hi lo in ah, Jacob panin ah Israel ah. Halleluiah. Tua in ah i nuntakna, i pianzia tampi tak om mah inteh, ahi hang Pasian tawh i kigawmkhop a, Pasian tawh i kipumkhat ciangin ah eite zong Israel a suak thei hi hang cih pen sin ding hi hang maw. Ahih leh kam ngah, kam ngah i vekpi in ah simkhawm dih ni aw. Kam ngah pen Piancil a lian 32 a neu 28. Piancil a lian 32 a neu 28. Tua ciangin, ci ni leh, tua ciangin na min Jacob kici nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo zo hi, a ci hi. Na kilai, pawlkhat ah bel na kibuan ci mai dih maw, na kibuan. Nidang lai-a kilai, tua kilai ci-a i kisual gawp maw. Tua dan, tu hun dan leh bang e, WUC a maw, Ultimate Fighting tua dan hi lo na. Nidang lai-a mi a kilai uh ciangin kibuan i ci, ei khangluite kibuan dan a maw. Pasian le mite na buan a, ci. Tua khit ciangin na zo zo hi ci mawk ahi ve, tua a min a ngahna maw. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, hun nuam hun kilawm tak mai tuni in ah nangman nong pia a, na Kha Siangtho panpihna, na hoihnate tuni in ah na tanote tung mahmah hong kilangsak in. Keimah belkhawm hi ing, na Kha Siangtho in hong dim in, pilna cimna nangmah kiang pan hong pai, na tanote adingin ah hopsawn theih ding Topa nangman nong piak a nong zatna Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Khai le, Jacob i nuntakna i et ciangin ah bang hiam cih leh, bemeh kuang khat tawh a sanggampa i uzaw inn luah lei, mate, a thu a lei phot ahi ve. A theory a lei in ah tua khit teh a practical taktak a, a upa a gamkuan kal ah khatvei na na guksak vingveng ahi ve. Tua a guk laitakin a guai, upa za pen bang hiam, bel sung khawng a kikoih maw, ahi na, hi peuhmah lo mate. Thupha hi lel ahi ve. Thupha maw. Khat veivei ciangin ah ei Khristiante pen materialist ci-in ah bang hiam cih leh, van, mawtaw, hauhna, letna, nopsaknate, tuate khat veivei teh kidei ahi ve maw. Tuate tawh i buai hun om ahi hangin ah, a taktak ci leng Pasian kiang pana thupha pen ahi ve maw. Thupha i cih teh sum tampi, tuate a dangte kingaihsun kha thei mah. Thupha i cih pen bang hiam cih leh i cidamnate maw, zong i nopsakna, tua a vante zong hi ven cin. Ahi hang thupha a lian penpen in ah bang hiam cih leh Pasian i hong sanna, tawntung nuntakna, tapa za ngah dinga tua hong sanna pen thupha lianpi hi. Halleluiah. I nuntakna bek, i nuntak sung bek tham lo in ah next life mate, thawhkik ni teh tawntung nuntakna, tua pen hi thupha lian pen maw. Tun i gen nop pen bang hiam cih leh Jacob i nuntakna ah, Jacob i nuntakna a sang pen a khasiat mahmah hun nih vei om hi. A thanem mahmah hun maw. A masa penpen in ah bang hiam cih leh a u, ta u za teng mate, tua teng tawh pai in ah a u thah ding lai man ah pai in ah ni nih khual a zit khit teh tawl in ah bah in ah thanem in ah a thunget ding zong pen kisuang hi ci. Jacob pen maw, bang hang hiam cih leh a sep pen mansa lo. Ama a kiguksak leh zong na a sak mahmah ding pen, tua aman zong mawh kisa. Ahi hangah zan hong tung petmah ta. A cih nading thei lo, a tai nading thei lo, Topa kiangah khitui luangah deihtaka thu ngen. Thu a nget khit ciangin ah tawlluaite ni nih khualzinna, tua tawlluai in ah a lupsuk ciangin ah a lungtang khempeuh a tamzana Pasian kiangah ki-ap a, a kah ciangin ah, zan ciangin ah Jacob kah lei hong pai ahi ve maw. Ko Jacob kah lei a manga hong mu ahi ve. Mu in ah, aw, na thum na taunate Topa in hong dawng khin hi. Vantungmi Pasian tapa pen hong kah, hong tuaksuk kahto. Ei, na thungetna le na nuntakna Pasian in ah hong sang hi cih lahna om ahi ve. A khasiat mahmah thanem khit ciang mate. I Topa pen tua hi. Topa in ah lungsim tamkhamte bangci a nawlkin ngei kei hi maw. A khatna, a nihna bang hiam cih leh a pu kiangah va pai in ah, a pu kiang pana a ciah ciangin ah, inn lama ciah hun ta, a ciah ciangin ah a kihtak mahmah kua? A sanggampa Esau ahi ve mate. Esau. Esau kihta in ah, Esau in ah ka muhna hong maisak ta sam lo dia, kum 20 bang sawt ta sam ahih teh cih lungsim khat nei sam in ah, a ianga thukhante a na sawl a leh, nang na neih le na lam teng tawh nong ciah pen na sanggampa in za in ah bangci, galkap bangzah, 400 tawh hong dawn tuah hi ci maw, kai ve maw. Galkap a cih teh ngei ciang hi khol lo ding mate. Galkap teng tawh tua hong hi a cih ciangah, tua teng tawh a lungkham lua, a lungkham lua. Tua tak panin ah a zi a tate mun khatah koih in a tuama Pasian a buan ciangin ah, tua tak panin ah lamdang takin ah Pasian in ah hih min thak pia. Maw, a lungkhamna deihtaka, a nihveina deihtaka lungkham a, a hihna khempeuh Pasian mai-ah a buak ciangin ah Pasian in ah a min nangawn na khel hi. Halleluiah. Kai le, a mai-ah lauhuaina tampi lakah kamphatna tawh Pa Pasian in Jacob gimna hun ci-in i theih den dingin lamdang takin ama kiangah hong kilang hi. Jacob gimna hun i cih pen bang hiam cih leh, Jabok lui gei-a tua zan khata thu ngenna, Pasian kiangah thu ngenna a om laitak thakhata, amah pen lunggim lua in ah tua thu a nget laitak mi khat in ah thakhata hong bawh. Tua pen aman zong bawh kik, tua a kilaina Jacob gimna hun pen a gennopna hi ve maw. A gennopna hi in ah Jeremiah a lian 30 a neu 5 le 7 ah zong tua na na genkhol in ah, guai, tangthu i cih pen bang om hiam cih leh, Noah te hun lai, Sodom le Gomorrah hun lai khawng tangthu ah i hih, i ngaih hithiat hangin ah mailamah i tuah ding hunah zong tua bang hunte om lai ding hi ci mawk hi mate. Aina, Noah hun lai-a kiten kipi nopsakna, tua hun laitaka tuicin a tun mah bangin ah mite in ah Pasian phawk lo in ah nuamtaka a om laitakin ah beina hun hong tung ding cihte hi zong ah maw, tua bangah om in ah, hih takah zong pen Jacob gimna hun pen mailam hunah kituak lai ding hi. Maw, Jeremiah in ah zong na gen a, tua pen ahi hangin ah a tawpna bangci, Jacob gimna hun, Jacob pen gim mahmah, lungkham mahmah, zankhua a Pasian mi khat tawh kilai in ah, a tawpnate bangci, Pasian le mite tawh na kilai a, tua khit teh bangci a leh na zo hi, gualzawhna tawh hi. Halleluiah. A tawpna ah na lungkhamna om mah inteh, Pasian nungzui a maw, ama thukhamte ahi zongin ah, ama i ngeinate zui a haksatna tampi na tuah hangin ah, a tawpnate gualzawhna in ah maw, tua tawh na khup ding hi cih pen hih tengah hong kilang hi maw. Kai le, thu khat panin ci, hih tungtawn in ah Jacob in ah Israel hong suak a, a kithakpat ding min thak khat ama min pua in minam khat in a kipan ding ahi hi. Pasian in ah amah a zuan a maw, lungsim khempeuh tawh ama kiangah a paite pen Pasian in ah na na pom in ah, a nuntakna kibulpat phatsak dingin ah Pasian in ah a khuan a zi chance hoih mahmah pia hi cih pen Jacob i nuntakna kilang hi ci maw. Kai le, tua le, Laban kiang panin ah ci, Sunday ni a maw, Pasian tawh kilai, Pasian tawh kibuan ci ni maw. Laban kiang panin ah a paikhiat ciangin Jacob in Pasian tawh kimu uh hi. A sanggampa Esau in galkap 400 tawh maw, hong pai hi. Jacob in Topa kiangah nakpi takin thu ngen a, kei pen Na itna kip khempeuh lak pan a neu pen le na nasempa tunga nong lahsa na thumannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Amah a mawhnate kiphawk den e maw? Khat veivei ciangin ah i mawhna Topa in ah hong maisakna, Topa maisakna hi a, himah leh tua i mawhnate pen i phawkna tungtawn ah ei pen kila lian lo in ah maw, Pasian mai-ah kiniamkhiat taka i om nading pen a kisapna ciang om hi. I mawhna i phawk ding pen Pasian in bel phawk nawn kei mah mate. Ahi hangin ah ei a dinga tua i phawk ding, Jacob in ah bang ci hiam cih leh ama i neuzia, a mawhna a letziate pen Pasian mai-ah tua bangin ah kiphah hi ci maw. Jacob in ah Pasian hehpihna hong telcian taktak hi. Topa in koici bangin dawng hiam ci maw. I gen mah bangin ah zan a a ute, mate, a u le galkap 400te in ah dawn tuah hi ci a theih ciangin ah amah in ah a innkuanpihte, a salte, a van neih khempeuh pen khen nih a suah hi ve, a masa pen ah maw. Khen nih a suah in ah a masa pawlkhat paisak in ah a nunung a, gentehna a masate a u in ah tua bangin ah thahna ahi zongin ah a neih a leh a lang beek cian lai ding cih nangawn ah second plan bang a ngaihsun kei ve maw. Ahi hangin ah zan khat pen bang ci hiam cih leh Jabok lui kan ding hi ta. Tua pen a kan ding uh ciangin ah a zi a tate a neih khempeuh a gal a kansak in ah amah zong a lunggim lua, a u tawh kituak ding hi ta mate. Tua laitakin ah amah in ah Jabok lui gal ah amah bek om in ah a tuam a Pasian buan hi ci. Maw, Pasian buan hi. Guai, i Khristian nuntakna i lung a kham ciang, ahih kei leh haksatna i tuah ciang, i maban a om ciang ahi zongin ah, ahih kei leh kha lamah na picin nop pa leh, guai, paikhawm ni, na thu ngenkhawm ni cih sangin ah a tuam vilvel a Pasian i buan ding tua pen hih tengah Jacob i nuntakna pan mu hang maw. Kai le, tua laitakin ah Jacob in ah Pasian a buan laitak, Pasian a buan laitak i cih teh thu a nget laitak ci maw, Pasian kiangah mi thakhat in ah, mi thahat khat in ah hong bawh hi ci. Zan khua kilai hi ci ve maw. Tua a kilaipih pen kua a leh, guai, i Lai Siangtho hih i lesson ah mi khat ci ve maw. Mi khat ci-in ah a Lai Siangtho sim ziau leng mi khat hi lel ahi ve maw. Ahi hangin ah hih takah bang om hiam cih leh Pasian tawh, Pasian le mite tawh na kilai a ci ve maw. Hi-in ah Isaiah in ah bang ci hiam cih leh Pasian i ompihna hi-in ah Daniel in ah tua pen vantungmi siampi Michael hi ci. Vantungmi siampi Michael hi ci. Joshua in ah ahih leh Topa galkap mangte ukpa ci-in ah Topa Yahweh ci hi ci. Mi khat tawh a kilai pen, kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh tua pen midang hi peuhmah lo in ah Khazih hi ci mawk hi. Tua a kilaipih pen maw. Tua banga thupha pia thei ding leh, maw, thupha pia thei ding leh, tu a min khel a tua banga thupha a pia thei dingin ah a taktaka vantungmi mawkmawk hi thei lo ding ahi ve mate. Ahi na, thunei Khrist hi. Guai, Khrist pen pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh thuciam thak bek a om hi lo hiam, Khazih pen, Jesu pen ci kici thei ahi ve maw. Judah ten zong ci hi, nang kum 30 khawng bek pha pan na nu na pa ka thei, zan mah a suak pa hi lo na hiam a ci uh leh, a man taktakin ci leng maw, kei Abraham pian ma pek a kei om khin ci mawk hi, Khazih in mate. Ahi na, tua Khazih in ah hih takah a lungsim khempeuh sungkhia a Pasian mai-ah a kibutna tungtawnin ah maw, tua Khazih pen hong kilang hi. Tua tawh kibuan a maw. Tuate a kibuanpa pen mihing hi lo cih pen thei hi ci. A tawpnate khua hong vak ding hi petmah ta, a khelguh lawisak. Ahi hangah a khelguh a lawisakte a kawng nuaisiah pen bang ci, a hat lai dia? Hat lo ding ahi ve maw. Ahi hangah a khut pen hat lai hi, khah nuam mahmah lo. Hong khah in khua vak ding hi ta cihte khah nuam lo. Bang hang hiam cih leh aman a buanpih pen kua? Mihing hi lo cih tel lua e maw. Thupha nong piak mateng, guai, a kibuanpih, a galte a sak pen ka galte hi mawkmawk lo hi, hih pen ci-a aman mi mawkmawk hi lo hi cihna tawh khah nuam lo in ah, a galte in thupha ngen lai zang ding ahi a, ngen lo ding hi mate. Thupha nong piak mateng ci hi ci ve maw. Tua bangin a lai kawmkawmin Jacob in Pasian tawh a na kilai gige hi a, ama genna, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi, ci ve maw. Deih phatakin Pasian pomin a paikhiat ding a nial tentan in mawhna kisik taktakin Topa tawh kilem nuam cihna ahi hi. Halleluiah. Tua a khah nop loh pen hi. Pu Zo Siam in bang ci hiam cih leh, thu ngen in ah, biakinn ah, Topa ka pianthak mateng ciah kei ning, mate. Ka mawh maisakna nong telsak mateng ciah kei ning ci-a thungetnate ahi zongin ah tuate kisam hi a ci, mate. Tuma a gen pen ka lungsim ah hong om kei ve maw. Hi in ah, tua Pasian tawh kilai ve maw. Ama mawhna a kimaisakin, ama mawhna a kimaisakna in a min khelsak a, a mawhnate phawkdenna panin gualzawhna mualsuang ahi hi. Na min Jacob, suankhepa kici nawn lo dingah Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilai khin a, na zo hi. Guai, min pha takpi ngah hi ei mate. Koi le tua le hih tengah khat veivei i ngaihsut ciangin ah, tua Pasian in ah a upa i uzaw hihna pen kuang, mate, bekuang khat tawh ahi zongin ah, a upa i gamvak kal in ah, a nu tawh pangkhawm in ah, a upa i thupha teng a pa kiangah a sim a ngen ding cih pen Pasian geelna ahi diam? Tua ngaihsun khawm dih ni. Hih pen Pasian tawh kilaina a thupi pen ci mai ni maw? Tua hi in ah, tua pen Pasian geelna a om khol ahi diam? A uzaw in ah a nauzaw na sem ding hi ci ziau ci leng mate. Ahi dia? Tua hi leh tua a guksaknate khempeuh pen Pasian sawl ahi diam? I ngaihsutnate gen dih ni. Hi ding maw? A hang bangci dan i ngaihsun kha na? A uzaw in ah a nauzaw na sem ding hi ci a, te a nauzaw pen teelna khat ci mai ni maw? Tua ka gen nop pen bang hangin ah tua hi leh a upa a pen Pasian in lamdang nei lo a hiam, bang hang gu sese a hiam cih pen e. Bang tawng nang bangci ngaihsut? Guai, taya i sana le a nauzaw ci leng mate. Pasian i teel bel hi mah ai ve maw? Hih tengah ka lungsim ah hong om mahmah bang om hiam cih leh, tuanpupa le bang ai kamsangte thu ah maw, laimai 197 ah, ta upa za a deihgawh mana a mawhna pen tu-in Jacob mai-ah siangtakin kilang hi. Amah in Pasian kamciamte muanglah kha in ama thu tawh Pasian sehsa thute tangtunsak sawm hi ci. Inah ka gen nop pen inah tua Sia Khup-pi a zong man lo ka cihna hi tuan lo inah, Billy Graham in bang ci hiam cih leh, lawmta nih om hi ci ve. A lawmpa pen paci maw, limsoih siam mahmah hi ci. Tua pen lawmta nih hi inah niangtui sai a tu hi ci ve maw. Niangtui sai a tu inah tua khit teh niangtui hong kipia inah, tua pen a lawmpa inah bang ci hiam cih leh, bangci hih kha hiam, tua pen a niangtui hong kitheh inah bangah maw, bangah mi khat i sukkhakna tawh bangah hong kitheh inah hong nin zeizai hi ci mawk ahi ve. Tuate a lawmpan bangci peuhmah ding hi, ka sawm lai peuhmah lo. Maw, saisiante nong thei le heh lo ding, zong liau kha ding, bangci mawk diam a cih ciangin ah a lawmpa pen limsoih siampa i te, limsoih siampa lawm dah kei uh ci-in ah a limsoih van teng la in ah tua a banga mate, a nin teng pen hoih taka zem kawikawi in ah pak hoih mahmah, maw, pak hoih mahmah hi, baus ci mai ni, pak hoih mah pak bawkpi khat suah hi ci ve. A masa sanga hoih zaw lai ci mai ni maw. Hih ka gen nopna bang om hiam cih leh, a taktaka hih takah gen leng, tua Pasian sehna pen a nun zong hilh kha ding ci mai ni maw. Ahi hanga Jacob in ah ama i sawmna tawh na tangtunsak sawm hi ci ahih ciangin ah Pasian geelna pen tua a guk le a u i bang khat kal bel hi kha lo, hi lo thei kha ding ahi ve maw. Ahi hangin ah Pasian in ah tua banga a paina tungtawna aman hoih taka na na zepsak kik in ah tua a man lohna teng phawk ding, tua a deih taka a sawp sian khitte ah a san dinga Pasian a geelna hi mai ding ahi ve. Nang le kei zong mawhna a puk dinga Pasian geelsa hi lo in ah i pukna tungtawn ah i mawhna bangzah gik hiam cih mate tua i phawk a, tua teng tawh Pasian mai-ah i pai ciangin ah tua mawhmaina pen khum mahmah ta leuleu ve maw. I mawhna pen poi mahmah in ahi hanga tua mawhna tungtawna mawhmaina i ngah pen khum mahmah hi. Laphuak siamten bang ci hiam cih leh, van mite sak theih loh la ka sa a cih pen tua hi ei mate. Ahi na, van miten Topa thupi si e, Topa hoih si e ci. Hi mah ei, Topa hoih si e, Topa thupi si e i cih banah bang om hiam cih leh, Topa in ah ka mawhna pan hong maisak hi ve aw, mate, ka sih nading pan ah hong damsak hi ve aw, tua a thupitna, tua pen thupi hi maw. Tua hi in ah hih takah bang om hiam cih leh, Jacob i nuntakna pan in ah Pasian i geelna om in ah, Pasian geelna pen khat veivei ciangin ah i ngak zawh loh hun zong om thei a. Hi mah leh Pasian geelna pen a hun a hun in ah tangtung hi maw. Nang zong Pasian tawh na kilaina khawng a om ngei kha hiam? Bang khiatna nei a tua bang zek khawng mah a om ding, bang hangin thupi hiam? Kai le, taksa lamah zong hi, kha lamah zong hi, i nuntakna experience tampi om inteh, tua ka ngaihsutte no zong om inteh, kei zong om hi maw. I nuntakna, i mawhna bek tham lo, i goal tangtun nadinga zong pen Pasian buan a kulna tampi tak om hi. Ka phawk lai pen bang om hiam cih leh, 1988 kum a lai phi kai ve, tan 10 kum nihna phi, kum khatna pen kitangvalsak lo kha kai te kia e maw. Kum nihna te hi pen ong kei peuhmah leng kum 3 kum 4 mi, kum nihna a on lote a, a kum 10 bang ciang bang mi ong lo tam lua. Bang hang hiam cih leh self control om nawn lo, sang kikah thei nawn lo te kum 2 khit te maw. Tua te a tan 10 kia ding cih ka poisa lua in ah chemistry pen phi thei lo e. Ka tuat kik, ka tuat kik te a ong mat ngah zo mahmah lo. Bang kiphasak ci, kei zong ka lungsim ah, lo kho kai ua tua a zang lei kai in ah, Kawla mun lai ah om in ah. Tete, sun, zingsang nitak ka khawl sim a dai a, maw, i lo nawl a khuk din ah thu ngen kai ve, taka thu ngen. Guai, nipi kal 3 sung maw, ka nget khit teh bang om a hiam cih leh, a kia ding a kituat thei nawn lo hi, lamdang lua. A kia ding a kituat thei nawn, Pasian in khamuanna hong pia. Tuate a, awsen hong thuat in ah mi 200 val lak pan a, teihpan tuai mi 200 val lak pan a, mi li ong kai ua, mi li ong in ah, ka papite nong pai ong ci, ong ci. Amau pen ka lungdam mahmah ding sa. Ahi hang ken thei khol le maw. Ka lungsim ah a kia ding a kituat thei lo. Ka cinopna, Pasian pen deihtaka i buanna. Tua bek tham lo, Laselgawng ah zong ka tuah hon pawlkhat om mate, gen man kei ni in ah. Tua banga na nuntakna zong om inteh, guai. Jacob bang in ah, na natna tungtawn, na mawhna tungtawn in ah, hih mi lak khawng a i khitui luan bek pen zong a kicin lohna zong om ding hi. A tuam mah Pasian i lai vilvel hun tua i neih kei a le kha lamah picinna taktak om thei lo maw? Na nuntakna zong tua bangin ah na zang ngei hiam cih a thakin ah lungngai khawm ni maw? Behlap nop i nei dia hih Sunday ah. Khai le, Pasian in ah bang ci hiam cih leh, na min tua hi ding hi ci-in ah mawhmaisakna le Israel min thak pua. Tuate lungdam mahmah ding ahi ve maw? Tua laitakin ah, a hiang a maban pen tough mahmah lai ve, haksa mahmah lai. Bang hiam cih leh a sanggampa, na sanggampa pen ka tua cih ding a, ka tua cih ding hi cih om peuhmah lo mate. Nang kong ompih ding hi, na min pen Israel hi ding hi cih ciang hi phot. Ahi hangin ah Kamsangnu laibu ah bang ci hiam cih leh, vantungmi khat pen tua zan mahmah in ah ci, Ishmael kiangah va pai in ah bang ci hiam, na sanggampa sukha peuhmah kei in, amah tawh ka omkhawm hi. Hun lui tum ah kum 20 lai-a a nu i itna, a nu khasiatnate, a sanggampa pen Pasian in ompih ci a kihtakna bek tham lo, itna khat pen langsak ahi ve, a nu tungtawn ah maw. Tua teng tawh hi in ah, aman a zing a thawh ciangin ah, aw, ka sanggampa ahi ve maw. Tua bek tham lo, ka sanggampa Pasian tawh omkhawm ahi ve maw cih tel ahih manin ah, nidang a a van teng a laksak sawm, a thah sawmna, phu a lak sawmna teng pen hong bei tuisuah mang hi ci mawk hi maw. Khat veivei ciangin ah nang le kei Pasian tawh deihtak a i kilem ciangin ah, mi in ah hong muhna zong kilamdang ding ci mai ni maw. Tua a, hih tengah a poimawh mahmah om hi maw. Tua khit ciangin ah, unaute kimutuah. Peniel ah Pasian tawh maitang kituah khit ciangin Jacob in a sanggampa tawh kimaituah dingin a pai leuleu hi. Kum 20 sung bang a kikhen khin hi uh a, galkap 400 tawh hong pai Jacob in mu hi. Kai le, Jacob pen hih tengah a lamdang khat, Jacob i pianzia ci mai ni. Jacob in ah bang ci hiam cih leh, Pasian kiang pana mawhmaina ngah, minthak nangawn ngah ahi ve maw. White title ngah. Tua khit teh, kei pen kuaman bangmah hong ci thei nawn kei inteh, kei pen Pasian tawh omkhawm hing ci a kiphasak lo hi. Amah in ah bang ci hiam cih leh, a sanggampa tawh a kimuh nadingin ah tua ngak in ah, tua khit ciangin ah bang ci, ka mawhna hong maisak in tua ci, Pasian in na kei hong thuk vial leteh mate, Pasian hong dawm lo ding hi cih lam hi peuhmah lo. Ka Topa ci-in ah zahtakna ngiat tawh a sanggampa pen kiniamkhiat in ah, lei-ah bok in ah, a mawhna teng pulak a maw. Tua zah in ah amah in zahtak bawl hi ci ve. Pasian a om teh, den a ka gen, Pasian mawhmaina bek tham lo in ah, mite kiangah zong kiniamkhiat takin ah mawhmaina ngen ngam hi. Tua pen Jacob i nuntakna hi ve maw. Kei Pasian tawh kilem peuh leng, a dangte phamawh kei cih hi peuhmah lo, i mipihte kiangah maw. Tua hi in ah amah in ah ka Topa ci-in ah tamveipi hih na a kammal ah, a sanggampa, a upa ven mate, kei na naupa zong a ci thei ding pen ka Topa ci-in ah, tua khit teh na sila ci-in ah, tua bangin ah kamte na na zang hi ci ve maw. Tuate Pasian in ah a ompih khit ciangin ah bang ci, a lamdang mahmah, galkap 400-te a that ding teng maw, a tua teng in ah cih that ah a kimuh ciangin ah Esau in ah a sanggampa kiangah tai in ah va ngawngkawi hi ci mawk hi maw. Itna lahna, Pasian maipha ngah in ah mawhmaina ngen in ah, Pasian in ah mawhmaina ahih khit ciangin ah Pasian maipha ngah a, bek tham lo in ah mite maipha zong ngah hi. Tuni in ah Pasian maipha, mite maipha i ngah nop a leh Pasian maipha i ngah masak ding kisam hi ci maw. Tua a thakin a phawk ni. A sanggampa kiangah a guksa teng ama thupha san sung panin leiba lohkik nuam bang ahi hi. Esau in a naupa a muh ciangin lamet bang hi zaw lo, Jacob kiangah tai-in thatlum ding sangsikin namin kap hi ci mawk ahi maw. A thah sawm, a tungah a thah sawm pen tun thatlum ding cih that ah va kawi in ah unau taktak bang maw in ah kawi in ah va kap hi ci. Tua nung ciangin Jacob in Esau kiangah, na maitang ka muhna pen Pasian maitang mah ka mu tawh kibang hi. Pasian mawhmaina i ngah khit ciangin ah bang kisam lai, midangte tawh i kilem ding kisam lai ve maw. Pasian maitang bang hang hiam cih leh, guai, mawhmaisakna ah Pasian lim le mel om cihna hi mawk hi. Ai dia. Esau pen tuma ah a sanggampa a thah sawm laitak pen zong nui zo lo ding, zong heh ding, movie bang hileh lusu bute dana hi gemgam den ding ahi ve maw. Ahi hangin ah Jacob tawh hong kimuh ciangin ah bang ci, a maitangah mawhmaisakna Maw, lungdamna, lungkimna pen mu ahih teh Jacob in ah bang ci, na maitangah maw, Pasian lim le mel ka mu hi ci mawk hi maw. Tua maiphangah a cih maw, tua pen bang hiam cih leh ratsah cih in ah, tua in ah bang ci hiam cih leh lungkim sang cihna hi ci. Jacob in Peniel ah Pasian maisakna ngah a, Pasian maitang zong mu-in, tu-in zong a upa kiangah maisakna a ngah ciangin Pasian maitang mu mah bangin kingaihsun hi. Jacob adingin Peniel a nihna hi a, a masa in a nihna ading kigingkholsak hi. Jacob pen Pasian le a upa in maisak hi. Hehpihna thu pen a cil lai sangin tu-in tel zaw semsem lai ding hi. Pasian in a mawhna maisak, mate, Peniel a masa, a nihna bang a sanggampa in maisak ahih teh hehpihna grace a kici pen Jacob in tel semsem ding hi. Guai, Pasian tawh a kimu a thuk semsemte in ah mawhmaisakna, mi tungah mawhmaisakna bek tham, Pasian i maisakna tel ahih manin ah mite i maisakna le amau mite a maisakna ah pen tanbu nei ci mai maw, a thukzia pen tel semsem hi cih kilang hi maw. Topa hi lo mi in mawhmaina hong maisak ciangin koi bangin hehpihna na tel cian hiam? Pasian mawhmaina pen i tel nadinga khat veivei ciangin ah a practical a midang in ah i mawhna hong maisak zong i tel ding hi mate. Ahi na, khat vei i sangkah lai khawngah zong siate in ah tua nang ah kei vua le hong sat ding ci-in ah hong ngimte ta in ah, tu tung bel hong sat kei mai ning ci, hong cite i nuamna kinak nuam hi ven mate, maisakna nam khat hi. Ahi na, mi le mi kikal i lawmte zong hi inteh, i sepkhelh i bawlkhelh zong hi kha inteh, i nu le i pa tung pan zong hi inteh, tuate in zong pen Topa i maisakna bangci hong phawksak hiam cih maw, thakin a phawk ni. Tua thulu tungtawnin ah behlap nop i neina gentek vo maw. Ele ban zom ni aw le. Dinah kisimmawh. Ka le, Jacob pen Pasian a mawhna maisak, a min zong, no, a min zong khel. Tua khit teh a sanggampan zong a mawhna maisak, u le nau maw, beh le phong banga nuam taka a om ding hi ta. Kei le nuam sin teh na khempeuh a senpi gai. Khat veivei teh i deih i kisap mahmah deih taka ngen a tuak hi teng tawh ei a nuam suak ding kisa. Deih taka gam thumna tung ding ci-in ah mate, thu ngen in ah gam thumna i tun khit teh na khempeuh a senpi ding i sak a leh buaina pen a na om veve den. Ka cihnopna bang hiam, Pasian pen nisim nisim a ei kisam hi ve maw. I kisapna pen a thakin a phawk ding hi hang. Pasian tawh kinai semsem, kinai semsem, bang ci hiam cih leh, kamsang nunah Pasian tawh kinai semsem, kinai semsem a i om ding a tawpna ah Jesu Khrist bang lim le mel i puak dongin ah kinai in ah eite in ah hanciam ding hi hang ci ve maw. Ka le hi takah bang hiam cih leh, tu-in Jacob in upna a upa tawh kilem thei ahih manin Kanaan gam sungah lungmuang takin teng nuam ta hi. Lungmuang cih kammal in ah bang hiam cih leh shalom cihna hi a, a khualzinna a masa pen ahi hi. A omsa mite kiang pan leitang a lei khit ciangin Topa tungah upna nei takpi-in muang takpi ahih manin a hilh tua a lahna in biakna tau khat bawl hi. Gangawh meihal biakna khempeuh ah biakpiakna om hi, ci ve maw. Pasian sungah lung a muan khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, amah in ah leitang lei in ah biakna tau bawl a, Pasian tawh kilemna bawl hi, ci ve maw. Abraham in bang ci, Kanaan gam zuana a neihsa teng tawh a pai laitakin ah, hih tengah mun khatah sakhan ciah ni ei a cih ciangin ah, bang ci hiam cih leh, a dangte buk tua tengah, tua tengah lam ding ci a, tuate kipan masa saisai lo hi maw. Suangtum 12 lai in ah biakna tau bawl in ah, tua khit teh tuutal ahi zongin ah maw, bawngtal ahi zongin ah, a kilawm penpen Topa adingin ah tua meihal biakpiakna a tungah koih in ah meihal biakpiakna nei a, tua khit ciangin ah sep ding dang sem maw. Tua meihal biakpiakna pen Jacob in ah zong sem hi ci. Ahi ta zongin tua gamah a tencil lamin Jacob Israel adingin lungkham buaina om lai phot hi. Isaac in Gerar ah Abimelek maipha a zon mah bangin Jacob in zong Kanaan mite maipha a zon phot kul hi. Piancil a lian 34na i et ciangin ah Jacob pen a lungnuam kim lo maw. Hih lai-ah a kihhuai thupiang in amau gamtatna pen ngimna kician nei mel lo cih kilangsak hi ci. Shechem mite a taksa lunggulhna tawh den ah a simmawh lai-in a itna siangtho tawh liausum zong piak sawm bang ahi hi. Thuciamna zeh vun at zong hih sawm uh hi. Hih takah Shechem a kici maw. Tua in ah bang hiam cih leh, Jacob i ta tanu ahi Dinah pen it luaite a ut lo, a ut lopi pen na na luppih. Ahi hangah a na luppih dan pen bang hiam cih leh it lua mahmah ahihte a na na luppih ahi ve maw. Ina tua pen khasia mahmah ahi ve. Bang hang hiam cih leh, buan tawh kisai, a buan mah hong suak ta hi ve maw, a buan mah hong suak. Ahi hangin ah a buante liausum pia pah ding in ah tua kisai nawn lo cih hi lo in ah Shechem in ah bang ci hiam cih leh, it takpi ahih manin ah no hih ka zi a ding in ah it mahmah, it takpi ka hih manin ah nong cih bangbang ka mang ding uh hi ci. No, nong cih bangbang ka mang ding uh ci. Tua leh ko pen vun at nam ka hih manin ah na vun at tawh kul ding hi a cih ciangin ah, tua zong ko hih nung e. Na biakna uh a kisam bangin ah zong zui nung e ci-in ah tua bangin ah vun at uh hi ci ve maw. Vun at in ah tua a vun at picing khin a vun at ahih manin ah amaute in ah thuak mahmah a, tha zawm a na a thuak laitakin ah bang ci hiam cih leh Simeon le Levi tegel in Pasian thukham kemcingin kinei uh a, Kanaan mite tawh kiten zau ding deih lo in ah khem ding le thangsiah ding le that ding le susia dingin a kigingsa in om uh hi ci ve maw. Tuate in ah thakhat thu in ah tua Shechem mite pen a vun at a thuak laitakin ah amaute pen va that uh hi ci mawk hi maw te. Va that uh hi ci. Jacob in ah lungmuang taka a om lai, a om ding a, mi tua banga kidona a patkhiat pen Jacob pen khasia mahmah hi ci ve maw. A tanu Jacob in ah bang ci hiam cih leh kilemna bek lunggulh hi. A tanu a kisimmawhsak thu a zak ciangin bangmah pau lo hi. A tapate in a gamtat ding teng uh gamtat khit uh ciangin a piang thei lai ding thute damtakin hilh ngiatngiat hi. Periz mite kiangah kei a muhdahhuai in nong bawlna uh tawh kei tungah haksatna nong tut uh hi. Kei pawl mite tawm hi, amaute langah zong kikaikhawmin kei hong sim leh kei le ka innkuanpihte ka sia ding uh hi. A taktaka ci leng Simeon le Levi te in ah, amau i dawtah theng zo lo cihna hi ve maw. In ah hih tengah bang hiam cih leh kikhemna vive i mu zel a, hoihna le dikna zong om zelzel mah e. Tuate in mihing pianzia bang cih dingin hong hilh hiam? Na nuntakna, ka nuntakna, den a i cih Pasian tawh kilem in ah midang tawh i kilem ciangin ah, tua khit ciangin ah a vekin ah peaceful takin ah om ding cih hi tuan lo in ah i tuah thute om ding a, ahi hangin ah Pasian i taisan lo ding pen thupi hi maw. Lawmte a man khin pian a hia le. Koi khat milim biakna tungah gualzo. Guai, Rachel in ah, Rachel pa pen kua le, kua le Rachel pa pen Laban ahi ve mate. Laban i, a pu Laban i mate, a pa i bang a le an a guksak pen. Bang a le an a guksak pen. I tel lai na. Bang a le. A Pasian na na guksak ahi ve. Maw, a Pasian na na guksak in ah. Tuate a, a pu Laban in ah a va delh ciangin ah, bang ciam ciam tua a Pasian pen, la van nuai a koih in ah, amah pen a tunga tu in ah, bang ciam ciam, ka nin neih laitak ahih teh hih pen sukha ken a cih ciang a, a pa in ah sukha lo in ah, ahi hang a tua teng a selsuak, koi teng a om hiam thei lo. Ka cihnopna bang hiam cih leh, ama inn sungah Jacob in ah tua zah ahih mah hangin ah, tua inn sungah pen milim biakna le namdangte i Pasian deih loh zia pen hong om om thei lai ve maw. Tua tak pan a hun hong pai toto in ah, hih takah zong pen Peniel ah, Jacob in ah a zi a tate a nasemte khempeuh pen Pasian kiangah bang ciam cih leh a thak a ki-apna neihsak hi ci ve. A innkuanpih. Tuni in ah innkuan nu le pa makai i hih a leh i innkuan, i pawlpi bek tham lo in ah i innkuan sungah maw, siansuahnate, kithaksuahnate tua a thak in ah eite in ah nei ding hi hang ci maw. Hih takah hong si Bethel, family Bethel ci mai ni maw, Pasian in tua nei ding hi hang ci. En, tua adingin ah practice thei dingin ah zingsang a kikhopna, nitak a thungetkhopna, mate Pasian thu sinnate ahi zongin ah tuate nei thei ding hi hang ci maw, tua hong gen nuam ing. Ka le i hunte zong a beito hi zel in ah, Jacob i nuntakna ah maw, tua Pasian tawh a kilem khit ciangin ah bang om hiam cih leh, a khatna ah Joseph kimat maw, Joseph kimatsak a khatna, tua khasia mahmah ding, tua khit teh a zi Rachel si in ah Benjamin hong suak. A zi si, a iang ah Benjamin hong suak, mate. In ah, tua bek tham lo in ah, ama i zineu Bilhah pen a tapa u pen ahi maw. Tua Reuben in ah na na luppih lai sawnsawn, khasiatna dahna tampi tak om. Khristian nuntakna tuate tuak lo ding ci om thei lo. Satan i hong zetna, hong buaisakna bel om om zel ding hi. Himah leh tuate i tuahna ah Pasian sungah maw, eite thanem lo in ah Pasian mah pom tentan in ah, Jacob in ah thupha nong piak mateng a cih mah bangin ah, hih leitungah haksatna om mah inteh, eite in ah Pasian mah pom tentan in ah, siatna i kim i pam ah hong pai a leh zong tuate a hoih lamin ah la a maw, a hoih lamin ah thuk kik a i kalsuan nading pen Jacob tung panin ah sinkhia hi hang ci hong gen nuam ing ei le. Khai le i hunte hong bei kuan a man ah lungdam hang. A za ngai a tate khempeuh in ah Jacob i nuntakna mah bangin ah a tuam vilvel a Pasian tawh kibuanna, kilawmtatna, kizopnate nei thei a, i nuntakna tua tungtawn ah i mipihte tawh zong ki-it kilemna, mawh kimaisaknate nei thei dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Lesson kiciantang makaihsak siapa tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah kamngah cihna le Pasian min phatna naupangte tungah panin ah ngai ni. Kei le Sabbath School man hangin ah, dente Divine Service a ding mate panmun neite na na kiging un ah, tu laitakin ah eite lak panin ah lengla hong pai ahi Nu Nuam maw, Kajang panin ah hi in ah, amah in ah Topa deihna zong om hi inteh, hun hong ngetna tungtawn in ah minute 10, 15 ci mai ni maw. Amah hun pia ni ei le, Nu Nuam a mai hong pai uh le. Khutbetna tawh na muak ni ei le. Halleluiah. Kal khat sung tawntung hong cingkem in ah mate, cidam ludamna hong pia in ah, hih bangin ah ama hoihnate genkhawm thei dingin hun pha hong pia biak Pasian min ka phat masa hi. Jesu minthanna ngah masa ta hen. Hi in ah tuni in ah kilawmna khat zong nei lo hi mah ta se leng in, Topa in ah keima nuntakna sungah ama nasepna lianpite Topa in a gen thei dingin ah hun hoih, hun nuam, hun manphate hong gelsak ngiat in ah, hih tengah pai ding Topa in hong lak tak ciangin ah, ka lawmnu ahi hi a, Marodia Nu Lun zong kei zong Settuai pan ka dot ciangin ah, hiah Sia Daniel hopih pah in ah, aman zong ah hong letkhan ahih manin ah Topa in zong kul le kitangsam sa in ah Topa in hong gelsak in ah hong puak hi. Mimal kim tungah Topa in tuni in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kei hong thei zong om nu cin, hong thei nai lo zong om kha nu cin, Nu Nuam hi ngei, Kajang Songgai Chua pan mate. Nungkum in ah inn nusia thungen in zong hong pai khin ing mate. Hi in ah Topa in ah hong sawl tak ciangin ah ka pai a, kha li vilvel ka man khit ciangin ah Topa in kha khat sung tawlnga in hong ci in, tua khit ciangin ah biakinn ah pawlpi kim ah pai in kha khat lawhna mi bang a kitawh kuang nadingin ah ci in ah Topa in hong sawl tak ciangin Topa min tawh kong kalsuan khia a, tu in ah pawlpi ngana hong tung ta hing. Halleluiah. Tuni in ah Topa in ah kha khanlawhna mei bangin hong tawh kuang nuam ngiat ahih manin, tuni in ah taksa thupha, kha thuphate Topa in hong pia nuam ngiat in Topa hong hawh ngiat hi. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Tuni in ah hong gen to zetzet pah ning in ah, kei tun kum 48 pha ta in ah, kei i nuntakna sungah Topa in ah anma na lianpi hong sepna mate, i biak Pasian pen a om taktak Pasian le a vanglian mahmah Pasian le sep theih loh a nei vet lo mate, i sap ciangah hong dawng pah ahi i biak Pasian vangliatna hong gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Jesu minthanna hi ta hen. Topa in mimal kim hong telsiamsak ngiat ta hen. Hi in ah nung in ah teci pang in ah inn nusia kong vak mah bangin kei tungah nasia takin ah ka gilpi hong dam het lo in ah, na cih takin ah na in ah, siavuan siamte zong zuan in ah, mihing lam panin lametna om nawn vet lo hi. Neih le lam teng la bei ta, zatui zaha in lah hong zo nawn lo. Kei i mai ngat in ah sih ding loh ngal a dang om lo. Hi in ah kei dam ding pen a lamen kuamah zong om lo. Kei mahmah zong ka dam zo ding hiam cih sena om in ah, bangmah ne thei lo, datsa tui bek dawnin ka om a. Tua bangin ah ka om tak ciangin ah, a bang hangin ah dam thei peuhmah lo ka hiam ci-in ah ka sungah dotna hong om den in ah, kei zong tua sungah hiah Marudia Nu Man le Pa Mung kiangah pai in ah thu ngen khawmin tua ka nget tak uh ciangin ah Nu Man in ah thu hong ngah pah in ah, Topa hopihna na nei ngei hiam? Topa aw zakna na nei ngei hiam ci-a hong dong hi. Tua hong dot tak ciang Kha Siangtho in ah ka lungsim hong vaksak pah lian in ah, ka neu lai in ah kum 7 ka phak lai in ah mang mu ngei hi. Tua ka muh pen bang hiam cih leh ngapi khat golkhia lua mahmah khat hong om in ah, tua ciangin ah mi khat a mai-ah hong ding. Tua leh hong valh ziau in ah, tua ciang taipih daudau, taipih daudau in nak sau ven, taipih pin, tua ciang mun khatah lawkhia pau kei mawk hi. Tua mu ziau. Tuate hong theng, hong theng ziau mawk e maw. A om lai ding a maban hong zom ding ka sak leh hong zom het lo. Ken ka neu lai-a tua mu. Ahi zonga ken pen naupang cihte en zong bangmah thei lo lele maw. Ahi zong Topa in hong lah pen zawna ahi ve mate, zawna ahi ve mate, i theihtheih i zakzaksa. Hi in ah Topa in ah zawna hong lak in kei zong tua bang ka lungsim a kem in ah tua bangin om to. Tua hong lak tak, hong lak leh tua ka mangmuh kikal pen kum 40 sitset hi mate, a sawt to pen kum 40 hong hi to in ah. Tua ciangin ah Pa Mung in bang ci leuleu hiam cih leh, Topa in ah hopihpih ing, ka aw za thei kei, hong cih lian ciangin ah hong phawksak leuleu in ah, aw Topa in ah na thungetsaksak ahi ka mi siangthote in lusi va sik in ah kong damsakna thute teci pang in. Bek tham loin amaute a ding thungetsak in ah thupha pia inla, ma kikhak ahi a UN ma teng khempeuh zo va hong in ci-a Topa hong sawlna awte kei zong phawk kik in ah, aw hi mawk ve e ci-in ah kei zong ngaihsun in ah, cikmah in ah ka ngaihsut ngei het loh, cikmah zong ka gel ngei het loh Topa in ah amah i program sungah hong guang ngiat in ah mite adingin ah thungen thei ding ahi zong Topa in ah hih bang ama hoihna teci pang thei dingin ka nuntaknate Topa in hong hawisak ngiat in ah tuni ciangciang Topa hih ciang hong kalsuanpih ahih manin zong i biak Pasian min ka phat hi. Topa in i tan ciat a dia thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih bangin ah nat le sat thuak in ah si dingin ah ka om pen ka nuntakna sungah nga vei bang hi in ah, tuate a tomkim in hong gen samsam nuam ing. Hi in ah nungin ka natpi sungin ah ka gilpi ong na, ka gilpi ong na in ah dam thei mahmah lo, kilaksuk kilakto, dam thei ngiat lo. Ahi zongin ah ni khat kha thum bang hong kai ta. Zan khat, nausuak natna banga tun den kei cianga zan khat kei zong hong tut tak cianga ka papi in ah kithawi in zato mah i pai zel kul ding hi, zan 12 sat le a pai hi den ka ciang ua pai ding hi hang cin. Kei pen pai loh ding hong suak, tua pai loh ding hong suak tak cianga kei zong hi thei mahmah tuan lo ahih cianga kapkap ka hih cianga hi thei tuan lo, kithawi. Tua kithawi, ka kithawi khit tak cianga ka ihmut them hong suak in ah minute 10, minute 20 khawng mengme tua banga om to in ah ka om tak ciangin ah pai loh ding mah hong suak. Tua ciang kei zong kei ka mai ngatin sih ding bek hi mawk ahih ciangin ah Topa kha kiphung zuan ning ci-in ah lungsim kitamzan in ah Topa kha kiphung zuan ning. Ka zuat tak ciangin ah Topa in bang ci hiam cih leh Isaiah lian 54 tang 1-na pan tang 10-na tua Topa in hopih ngiat in ah keimah i dinmun kei le kei hong kitelsak in ah Topa nang tungah heh nawn lo hi hong ci in ah, nang kei tungah heh nawn lo ahih mawk le kei ka mawhna a mainu hi mawk lo hiam? Ka mawhna a mai le kei midiknu hi mawk lo hi ka hiam? Midik ka hih manin ah kei natna tawh bang kisai kei a dam ngiatnu hing ci-in ah Topa in ah ka kha mitte hong honsakin kei i dinmun le kei ka hihna ka kitel tak ciangin Topa in a lamdang takin ah ama ompihna sungah hong gualzawhpih ngiat in ah nai langval Topa in hong ompih in ah hong sum pimpem in ah nopcih takin nuam in ah ka vante hong zang in ah Topa in tua sungah a kammalte hong pia in ah bek tham loin aman a vangliat khut tawh hong lawng dam ngiat in ah dam sianthona hong pia hi. Halleluiah. Kei hong damsak in Jesu hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hankhuk tung ding sitset Topa in hong suaktasak ngiat hi. Sia Ngaih Lian bangin zong, aw, nang a si ding zah si nang kigen hi mah ei, hong ci ngeungeu bek hi teci pangin ah a inn vuah ka va pai tak ciangin cih bang dan hi in ah Topa nasepna lianpi hi. Tua ciangin ah ka neu lai-in zong ka mangmuh ma deuh in ah guza zong ne kha ing mate. Marka lian 16 a neu 18 ah sihna gu na dawn zongin bangmah na ci kei ding hi ci Topa kammal tangtung ngiat in Topa hong sisak het loin ka nuntakna teng kepsak in ah hankhuk tung ding hong suaktasak in hong damsak sitset hi. Halleluiah. Tua ciangin ah a nihna pen 2012 in ah kha 10 kha in ah Malaysia Kuala Lumpur Topa in hong puak in tua kong pai ma uh kha 3 kha a kipan in ah kha 6 sung sinsen mite bawlsiat thuak in a thelan aulan tawh hong kibawl in ah voksa tawh a si ngiat dingin hong kibawl hi. Tua sung panin ah gim mahmah in ah ka kam zong pau zo lo, ka khut ka khe zong zaw in ah tua bangin kha 6 vilvel om hi. Dam loh cih pen ni khat zong a baih het lo hi. Kawmkal ah Topa in ah a mi siangthote i nong thungetpihnate uh le Topa in ah ama hoihna teng musak nuam ngiat ahih manin kei a si ding kim lai Topa in hong damsak mawk in ah lamet bei mahmah cih nading thei lo, ngat nading zong thei vet lo, pat a tuitak a om hi pek mah pen nungta lo ding hi ci-a hong khoite na lengin zong US a ka ute kiangah zong gen in na nau pen gim lua mahmah hi, dam zo nawn lo ding hi hong ci uh hi mah ta se leh Topa in sem thei ngiat in amah damna Pasian hi ngiat mawk ahih manin Topa in ah hankhuk tung ding hong suaktasak in ama liamma hangin damna hong pia hi. Kei hong damsak in Jesu hi. Tua ciangin ah Covid ngah sungin mite si ziahziah in mate gim mahmah tawl mahmah in ki-om in ah tua sungah zong kei zong ngah kha in kei pen Covid bek hi lo in ah kei zunkhum natna zong ka nei a, tua ciangin ah mi yathian yoga zong nei in ah tuate gilpi natna zong nei in ah ka natna zong tam mahmah in zatui zaha zong tampi bak mi hong sih ziahziah tak ciangin ah i lungsimte zong hong tamin lungkham sin gim in ah, aw bang cih nawn peuhmah ding ci-in ah kap ngeungeu in ah ka omna sung pan kei zong khukdin suk in ah quarantine ka lut tak ciangin khukdin suk in ah, Topa aw, nangmah damna Pasian hi teh Topa. Sep theih loh khat zong nei kei teh Topa Pasian. Mite Covid lian bek tawh Topa aw, gim mahmah tawl mahmah hi mah ta se leh kei natna hizah ciang nei a, ka zatui zaha bak lah hizah ciang hi Topa. Nangmah hong honkhia in ci-in ah ka thum ngeungeu tak ciangin ah Topa in hong dong in ah, Isaiah lian 41 a neu 10 hong pia in ah, nang tawh omkhawm ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia kei in, Topa in ah kong honkhia ding hi ci a kammalte hong pia in ah, a lamdang takin Topa kammal vanglian cih takin vanglian ngiat in, up cih takin ka upna hangin ah Topa in a lamdang takin hong suaktasak ngiat in ah, mate, siluang natna nei nu in ah upna takpi tawh Topa Jesu puanmong teng lawn leng dam ning ci-in ah a upna takpi tawh a lawn mah bangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Marka lian 5 neu 34 ah, na upna in, numei aw, na upna in nang damsak hi ci-in a gen mah bangin, ka upna, Jesu in pen damna Pasian taktak hi, kei hong sisak ngiat lo ding. Si ding munah ka om hangin ah Topa in hong sisak ngiat lo ding, hong damsak ngiat ding hi ci-in ah ka upna tungtawnin Topa in a thakin ah dam sianthona hong pia sitset in ah, tu-in ah hih bangin ah si ding dinmun ah ka omna sung panin ah Topa in a lamdang takin ah, mate, amah damna Pasian taktak ahihna, mate, Topa in hong kilangsak ngiat in tu-in ah a mi siangthote mai le Topa mai ah ama hoihna teci a pang thei ding ka nuntakna hong hawisak ahih manin, Jesu in ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah ka lungdam mahmah hi. Teci panna tungtawnin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Topa min phatna kong nei nuam a, sihna limguam sung pan hong domto hi. Mate, Topa ken hong phat ning, hong phat den ning cih Topa min phatna kong nei nuam a, tua Topa min phatna hong nei ning in ah tangvalte in guitar maw, keyboard khat maw hong tumsak un la, hehpihna tawh. Tua khit ciangin ah, pawlpi adingin ah, mate, Topa hong sawlna dungzui in ah, mate, thungetna zong hong nei nuam ing a, hih a pastor pa in ah, thungetna, bia bangci thungetna a hel ding, mate, kisam a sak teng aman hong pulak dingin ah, tua ciangin ah thungetna i neito ding a, tua ciangin ah kei hun aman hong hi ding hi. Ka lungdam mahmah ei, Topa min phatna hong neito ning maw. Sihna guam sung pan hong domto hi. A muanhuai suangpi tung nong dingsak hi. Topa na min kong phat theihna dingin la kha, ka lungsim sung nong guan hi. Ka sak ding la khat nong pia hi. Na min kong phat theih nangin nang ka kumpi, nang ka Topa, ka kikhel ngei lo Topa aw. Ken hong phat ning, hong phat, hong phat, hong phat den ning, na min siangtho nong piaksa la tawh hong phat ning, hong phat den ning, nong piaksa la tawh hong phat ning, hong phat den ning. Tun nisim ka nunna man nei, nong koihna mun bang hang cih thei ta ing. Ka nunna kong ap hi, na min phat nadingin. Lungdam hang ei mate. Dena i lesson a i cih mah bangin ah, Jacob in ah Pasian tuambuan hi i cih mah bangin ah, nunuam i nuntakna zong natna hangin ah Topa tawh kibuan in ah, Topa in ah a lamdang damna pia ahih manin ah lungdampih mahmah hang. Mun tuamtuam ah Topa a it, Topa mi om hi cih pen tuni-in ah a thakin ah mu ahih manin ah lungdam hang. Thungetna phawk dingin ah pawlpi Topa in hong kemto a, pawlpi nungta hi a mate, a zai semsem, hih pawlpi sung bek tham lo, pualam ah zong nasepnate ahi zongin ah hong zai semsem nading, tuate ko a siate zong Topa in hong makaih a, pawlpi mite makaih siamna le Malaysia sung bek tham lo, Kawlgam ah ahi zongin ah mission-te ka zauh theih nading uh maw, ka extend theih nading uh, tua thungetna hong phawk inla, tua khit ciangin ah khuahunte tu laitakin ah nuam mahmah, himah leh mailam hunte lamkal ah matna henna ahi zongin ah thusia lasia om het lo a, biakinn golzete ah suakta taka Topa min phat a, Topa na sepkhop theih nading hunphate Topa in hong piak nading maw. Tua khit ciangin ah i Malaysia hi taka ZAC Adventist-te bek tham lo ah Zomite UN lamah zong i mazan toh nading maw, tua zong thungetna hong hel lo le lungdam. Thungetna nei to nuam hangin guai, i vekin ah i Topa i zahtakna in dingto leng ut hang ei maw. I vekin ah dingto ni, nong hehpihna un ah dingto ni, i Topa i zahtak. Ken thungetna nei pak ning ei leh. Praise the Lord, amen, hallelujah, hallelujah. I tawp loin ka Pasian, Pa aw, nangmah nong itna le nong hehpihnate kicingin Topa Pasian, aw, tuni-in Topa hih tengah Topa sanggam SDA te, Topa pawlpi ah Topa, aw, nangmah in Topa kul le kitangsam sa ngiat in Topa, nangmah in tuni-in a thakin nangmah nong khang manin Topa lungdam thu kong ko masa hi. Topa, kei in ka hih leh kicinna khat zong nei keng Topa Pasian. A mawh pen, a khial pen, aw Topa Pasian, a cing lo pen le Topa, aw, a mawh nei pen na tanu tuni-in Topa Pasian, nangmah in Topa tu-in kha khanlawhna mei tawh kuang nuam in ah Topa, aw, tuni-in hiah na phuhsa pawlpi ah nangmah nong khang manin Topa na tungah lungdam thu kong ko nuam lai hi. Aw, hih ka sik pawlpi, hih ka paina pawlpi in Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta hen. Aw, a ki-it, a kilem ngiat, a kithutuak ngiat Topa, aw, nangmah maipha hong ngah ngiat pawlpi suak ngiat ta hen. Tuni-in ka neihna zong hi, Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Aw Pa Pasian aw, nangman a lamdang takin Topa, aw, tuucing dinga na sawl ahi Topa Pasian, pastor pa tungah zong na thupha guah bang zusak ngiat in. Aw Kha Siangtho aw, nangman tu ciang nong kalsuanpih mah bang Topa tai tampi tak nangman hong tonpih to lai ngiat inla. Aw Topa Pasian aw, Topa nangman Topa tuucinnate ah Topa, aw, a zawngkhal mite kem a khoi don zo ngiat dingin le Topa, aw, halleluiah, nangma kha ante zong gilvah takin a vak zo den. Aw, nangma ompihna tawh Topa Pasian lawhcing ngiat in. Aw, halleluiah, Topa Satan gam kisat pah in Khazih gam a kiphut ziahziah zo ngiat dingin. Aw, na tapa nuntaknate mahmah nangmah a thakin thupha hong pia in. Aw, nangma nuntakna guntuite luang ziahziah in Topa mikim a dawn ziahziah theihna dingin tuni a nuntaknate mahmah hong lapsangsak inla. Aw, Kha Siangtho, nangman hong tonpih ngiat ta in. Aw, sia le sia upate tungtawnin zong Jesu min tawh thupha ngiat ta hen. Aw, Topa Pasian, nupi makaite bek tham loin Topa, aw, khangnote zong Topa, Sunday school naupang note a kipan Topa tuni a thakin pawlpi mi a neu pen pah le a pian dong, a lian pen dongah Jesu min tawh thupha om ngiat ta hen. Cidam ludamna, khansat khansauna, aw, halleluiah, Topa, nangmah nambat khat ah hong koih ngiat in Topa, aw, na dangdangte sangin ah Topa, aw, nangma maipha hong zong ngiat in. Aw, hih ka hun neihsun uh Topa, aw, Topa Pasian, hih hun nuamte Topa Pasian aw, a manpha penin zangin ah, aw, Topa Pasian, mite adingin bang sem thei, bang bawl thei ding ka hiam ci-in Topa, aw, Topa, nang adingin kalkhat suanin, aw, Topa Pasian, na maipha hong zong mimal kim nangman hong hisak ngiat ta in. Aw, Topa Pasian, aw, halleluiah, Topa, tuni in ah Topa nangma nasepnate ah Topa piakpiaknate nangma hih ciang nong kalsuanpih Topa lungdam ung. Pa Pasian aw, halleluiah, Topa, aw, mite ading Topa, aw, midangte mai-ah Topa, aw, na teci dimphate suak ngiat bek tham loin, aw, nangma khuavakte a tangsak ziahziah pawlpi nangman hong suaksak ngiat ta in. Aw, ci bangin a al ngiat pawlpi Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Aw nangma deihna bangin Topa nungta ngiat le kalsuan ngiat a, aw hallelujah, nangma kiang khamangthang tampi, aw buhphal tampi tun a tate suah ngiat nadin zong nangman a thakin thupha hong piaksak ngiat in. Topa Pasian, mission nasepnate ah Topa Pasian, aw Topa, Kawlgam ah zong koilam koilam ah Topa Pasian a sepna khempeuh ah nangman thupha hong piaksak ngiat in. Nangma Gumpa le Honpa hong tel nai lo mite in Topa, amau kha mite kihong ngiat in Topa Pasian, aw a lamdang takin Topa Pasian, nangma nong gupkhiatna, nong tatkhiatna thute thei in, aw hallelujah, a lamdang takin pianthakna ngah ngiat in. Aw Topa Pasian, khamuannate ngah ngiat in. Nangmah nong pai ding hunte zong nai ta hi Topa. Namkim tui thunsa namkim na tate ka suah theih nading un zong Topa tuni in ah, aw khamangthangte ading zong Jesu min tawh thu ngen ung Pa. Aw buhphal tampi hong tun na tate pawlpi hong suaksak ngiat in cin zong Jesu min tawh thu kong ngen ngiat uh hi. Topa, aw hun sia kawmkal ah Topa Pasian, nangmah in hun manphate hong pia kik in, hih bangin nangmah bia thei dingin Topa Pasian hun pha nong piak manin zong Topa, na tungah lungdam thu a thakin hong ko ing Pa. Aw nong itna le nong hehpihna, na tate ading nong kicinsak den manin Topa lungdam ing. Topa, nangma hoihna hang bek hi. Nangma nong itna hang bek hi Topa, lungdam ung Topa. Nangmah in tunin a thakin ompih ngiat inla Topa. Aw cikmah a muh ngei nai lo, aw san ngei nai lo, thupha kha, thupha taksa, thuphate tunin a thakin nangman hong piak suksak ngiat ta in. Aw Kha Siangtho aw, tunin nangman mimal kim Topa hong lawng suk in Topa. Nong ompihnate tunin a thakin nangman Topa, aw hong kilangsak ngiat in Pa. Hallelujah, nangmah bek kisam ung Topa. Hun nunung hi ta ei Topa. Aw sum le pai, inn le lo Topa, van le nate sangin a nungta ka Pasian, nangmah nambat khat a hong koih ngiat na tate hong hisak in Topa, na dangdangte sangin nang na thupi zaw hi. Nang lo ka kisap uh khat zong om kei Pa. Nang lo ka kisap uh khat zong om kei Pa. Nangmah a lamdang Kha Siangtho nangmah nang sem ngiat in Topa. Aw hallelujah, pilna zongte tungah zong na thupha hong tungsak in Topa. Nasem silbawlte tungah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw cidam ludam in, sum nu sum pa lamin, boss te maipha ngah ngiat in Topa, a lawhciah daipa na tate hong hisak ngiat in aw Topa. Aw UN ngah nai lo khempeuh zong a ngah theih nadingin Topa ama hong honsak ngiat ta in. A ngahsate zong Topa, aw ama khempeuh nangman hong honsak ngiat in Topa, nangman na sem thei hi Topa. Sep theih lo a nei vet lo ka Pasian, sep lah a nei vet lo ka Pasian, sep zawh lo a nei vet lo ka Pasian, tuni in Topa, nangmah in tuni in na tanu thumnate nangman hong dawng in Topa. Aw ni khat ni teitei ciangin Topa, aw nangma hoihna ka muh tak uh ciangun, aw lungdam hong ko kik ziahziah na tate ka suah theih nadingun nangman thupha hong pia ngiat ta in. Nangma biakpiakna zong nangman hong ompih ngiat inla Topa. Aw tu le tawntung nangman hong kalsuanpih den ngiat ta in Topa. Aw a thakin mimal kim tungah Topa nangman na thupha guah bang nangman hong zusuksak ngiat ta in. Lungdam Topa aw, kong lungdam kohna le kong deih ngiatnate uh Topa Pasian, kicinna nei lo mah hi mah ta se leng Topa, aw ka gen khak loh amte khempeuh zong Topa nangman na thei hi. Nangman kul le kitangsam na sak bangin hih pawlpi ah Topa a lamdang Kha Siangtho nangman tuni a kipan a lamdang takin nangman hong sem ngiat ding na hih man Topa lungdam ing. Aw hallelujah, hallelujah. Aw na min siangtho in thupha ngah ngiat ta hen. Hallelujah, hallelujah, nangmah na vanglian hi. Tuni in Topa Pasian kong lungdam kohna le kong deih ngiatna khempeuh na min thupina nong suahsak ding utin, aw hallelujah, na Topa na Kha Siangtho in Topa, aw hih na pawlpi nangman hong tonpih ngiat a, aw Topa Pasian nangman kalsuanpih ngiat a, aw hallelujah Topa Pasian, aw minam dangte adingin Topa hih piangthak nai lo Topa, aw Muslim, Hindu Topa, aw Buddhist ahi zongin Topa Pasian, aw hih Topa Pasian milim biate mai-ah Topa, nangmah in Topa na tate nangmah khuavak a tangsak semsem dingin nangmah in thupha hong pia ngiat a, aw hallelujah Topa Pasian, aw amau pa biak Pasian a vanglian taktak, aw kumpite kumpi, topate Topa taktak hi maw ci-in Topa mite in hong theih nadingin nangmah a lamdang takin Topa Pasian hong lamsang ngiat a, aw hallelujah, khamangthang tampi hong tun leh Topa, aw buhphal tampi nangmah kiangah hong tun ziahziah pawlpi a suah theih nadingin a lamdang nopsakna, a lamdang daihna le Topa, aw hallelujah, a lamdang kha khanlawhna thak Topa tuni in a thakin hong tunsak ding utin Nazareth khuami Jesu ka Pasian min siangtho suangin, aw deihna sapnate ngenin nuntakna hu le vai khempeuh a thakin ngenin ki-ap ung ei, van a mang Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. Ka lungdam ei le, Topan thupha hong pia kim ta hen. Lungdam hang ei. Topan ama i nasepna lamdang nunuam tunga a tungte mun tuamtuam ah teci pang thei a, mite a dingin ah thupha lianpi a hih nadingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ei le, lungdam ei le. Ken mai hun sia nang nei pang ning maw. Mai kal ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Nau Khual, Mission News, Pa Kim Neu, Solo ZS Mang hi dingin ah, lesson hong makaihsak dingin ah Sia Lian Pi tua teng hi ding hi. Lungdam. Hun hoih hun pha hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah mate, ei pawlpi mi Topan thupha hong pia in ah, hiah nunuam in thu ngetsak mate, thupha hong pia nunuam tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Mailam ah zong kikhawm a thu nong ngetsak zel ding lunggulh lai ung ei nunuam. In, la zong siam mahmah mate, ka muh cil a ken la siam mel sa pah ngiat e. Hian bel la sa thei ding hi ci khat ka lungsim ah. Na la hong sak leh mate, siam cih taka siam, a kum tawh tuat leng bang la sa thei dingah zong kilawm lo mate, hang Pasian thupha tawh, la zong siam mahmah, nakpi takin ah lungdam hang. Kal khat sung tawntung Pasian in sep a bawlnate hong gualzawhpih in ah, tuni Sabbath nite nuamtakin hong dawnsak ahih manin nakpi takin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Na Topa in siangtho suam ngat cih tawh Topa in phatna nei khawm ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai ding e, om ta un. Dai ding e, om ta un. Topa i zahtakna tawh vekpi in dingto ni. Amen. Vantung hong bek Topa Pasian, tuni in ah nangma Sabbath ni hong zangsak thei na hih manin Topa nangma tungah lungdam thu kong ko masa hi. Ka hun uh a patpan lai zang a tawpna dong nangma Kha Siangtho in makaih in, Topa Jesu min suangin na hehpihna kong ngen hi, vantung hong bek Topa Pasian aw. I vekpi in tu kik in dai khipkhep ni. Happy Sabbath. Hih ci banga cidam le lungnuam taka, maitai taka hong kaikhawm i biak Topan minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. I hun paidan ding, i hun gelnate tawm khat a huampi in ah hong gen suk ning in ah, den ciangin ah ZBC 153 kipatna la dingin ah, sani in ah Pa C K Mang in hong na zonkholhsak hen la, tua khit ciangin ah Pa Cin Pu in a huam thungetna, khukdin thungetna hong nei ding. Tua khit ciangin ah sumpi hanthotna Pa Kim Neu in hong neih khit ciangin ah, sumpi don sungin ah Siamah Niangpi le a pawlte in Topa min phatna hong nei ding. Tua khit ciangin ah khangnote la pawl om dingin ah, tua khit ciang hanthotna pen Tang Thang Phu in hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah ZBC 45na tawpna la sa in ah, hunpipa i thungetna tawh hunte man ding hi hang. Tu in ah i kipat patna la i sak ma in ah, hih pawlpi ZAC biakinn ah khatvei kong kikhopna a cite, Hehpihna tawh hong dingto in ah, na min uh le Kawlgam ah bang khua koi ah om, ciang Malaysia bang veng ah om cih maw. Tua khit ciangin ah na pawlpi uh hehpihna tawh nong gen nadingun ah hong thum ing. Kei pen ka min Nu Nuam hi in ah, hiah Malaysia pen Kajang Sungai Chua om hi ung. Tua ciangin ah Kawlgam ah pen Tedim ah om e maw. Ka papi bel ka Cingsan lasa thei mate. Lasa thei tua Cingsan i pa le kei pa unau hi in ah, kei pen ka pa min Pa Dal Gen Dal hi in ah, Myohma a om ung, Sumbok saite hi ung cih tua hong gen nuam ing e, ka lungdam ei leh. Lungdam ei leh Nu Nuam, mailam ah zong nong kikhop zel nadingin ah hong zawn nuam ung. Tua khit ciangin ah la zong siam i cih leh amau pen la siam bawng pan a hong pai na hi gige ei maw. Tu in ah lawmpa. Kei bel ka min bel Khup Hawm Muang hi in ah, Muangpu hi in ah, kong tun zawh pen kal khat khawng hi pan in ah, kei bel hi leh, ka khua bel Pidawta hi in ah, Seven Day mah hi ing maw. Lungdam ei. Kei bel ei leh ka min Lal Siam Thal hi in ah, lawmten Siam Thal ciang sam maw. Ka khua pen Chentaji. Kong tun ni pen nung kha 29 ni. Koppih nei khin maw ci ei nungak ten? Nei nai keng ei, lungmuang bo. Kei ka min Pau Siang Khai hi in. Andrew hong kici in, ka khua Bapi in, ya Sia Daniel, ka papi hi in, a inn va tung ing, in ka veng min zong thei. Maluri. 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 Zani a hong tung hi, amah pen. Ai, kei bel ka min Zam Ngun Tuang hi in ah, Munlai pan e. RC pawlpi hi ing e. Koppih nei khin maw? Nei nai lo, tangval lai. Tangval lai ci mai ni. Tangval lai ci. Lungdam ei leh, hun na ngah uh ciang mailam ah nong kikhop zel nadingun ah Jesu min tawh hong zawn ing. Tu in ah patna la sa, CK Mang i makaihna tawh patna la sa ni in ah, tua khit ciangin ah Pa Cin in ah khukdin thungetna tawh hong zom ding hi. I vekpi in dingto ni leh. Gupkhiat ka hih nungsang. Vantung leitung ciktuite le mihing ganhingna khempeuh a piangsak kong biak uh Topa Pasian, Topa nong itna le nong hehpihna thuphate kicingin tuni na Sabbath siangtho ni-in Topa nangmah biakpiakna piakhawm thei dingin na ta hi ting. Cidamna nong piak man lungdam kong ko hi. Hong pai na tate khempeuh a neu pen panin a lian pen dongin na Sabbath ni thupha hong buaksuk ta in. Kote tawh biakinn biakpiakna hong piakhawm nuam mah hitaleh hong pai thei lo, Sabbath off ngah lote ahi zongin, cina dam lo, lupmun tung ngakte ahi zong, thong sung a omte ahi zong Topa, a omna tektek ah Topa, ko tawh kibangin na Sabbath ni thupha hong buaksuksak lai ta in. Topa, ka pianna uh ahi Kawlngam a dingin zong Topa thu kong ngen uh hi. Topa nangman Kawlngam a dingin Topa vai hong hawmsak in. Kawlngam ah Topa kithahna sisan luannate om loin Kawlngam makai hoih a pian theih nadingin, Kawlngam ki-ukna hoihte a pian theih nadingin Topa nangman lamman, lampi manah Topa nangman a manlang Kawlngam vai hong hawmsak ta in. Topa, tu laitak ah hih lai ka omna uh ahi Malaysia kumpite a ding zong Topa thu kong ngen uh hi. Malaysia makaih kumpi makaite Topa nangman thupha hong piaksak inla Topa, pilna cimnate hong ngotsak inla, Malaysia ngambel a om pemta ngamdang mite tungah ngongtatnate om lo a hehpihna a neih theih nadingin Topa nangman makaih siamna, hehpihna a neih theih nadingin Topa Malaysia a uk kumpite mahmah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa bek tham loin UN nasemte, community nasemte a dingin zong Topa thu kong ngen uh hi. A diakdiakin Topa, UN ngah nai lote, UN ngak om laite Topa manlang taka UN ngah theih nading, UN nasemte, officer-te in vai hong hawm theih nadingin Topa, amaute mahmah Topa na Kha Siangtho in lampi hong hilhsak in Topa, UN ngah nai lote a dingin UN ngah theih nading lampi hong honsak ta in. A ngah khinsate zong ngam thumna vai Topa, manlang taka vai hong hawm nadingin Topa nangman UN makaite na Kha Siangtho in lam hong laksak ta in Topa. Bek tham loin Kawlngam pana hong tung thak naute tate a ding zong thu kong ngen uh hi Topa. Nangman thupha hong piaksak in. Malaysia ngam sungah cidamna hong piaksak inla, nasep hoih nasep phate, Sabbath off nasepte a ngah theih nadingin Topa nangman hong tung thak naute mahmah zong thupha hong piaksak in. A nasep nadingte zong Topa, nasep hoih Topa nangman hong ngelsak ta in. Bek tham loin Topa, Kawlngam haksatna hangin sum thalawh dinga hong paikhia lampi a om lai naute tate zong Topa ngam sungah nangman hong kep hong cinsak inla, cidam takin Malaysia hong tun theih nadingin Topa na Kha Siangtho in hih lai mun hong tun dong na Kha Siangtho in hong tonpih lai ta in. Bek tham lo Topa, pawlpi sungah nupi naupaite a ding zong thu kong ngen uh hi Topa. Naupaite sung panin a mina kong lawh thei uh Nu San Lek, Nu Cingpi, Nu Manpi, Nu Lun Kok, Nu Cing Sawm, Nu Kang Nu, Nu Khawm Nu, Nu Huai Lek, amaute a ding zong thu kong ngen uh hi Topa. Nangman thupha hong piaksak inla, nu le a nau cidam takin Topa nau zong ngil sungah hong khangto in, suah hun a tun ciangin Topa haksa het loin, suah ngeina bang suah theih nading Topa nangman thupha hong piaksak in. A suah nading mun zato hoih le siavuan siamah hoih, a dik, a thudik siavuan siamahte Topa nangman amau a dingin hong ngelsak inla, a bei ding sum le paite zong Topa nangman hong sik lai ta in. Topa, pawlpi sungah cinate a ding zong Topa thu kong ngen uh hi Topa. Cinate sung panin a mina kong lawh thei uh Siamah Lian Vung, Nu Thian Nem, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Siamah Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Tang Sangpi, Pi Engi, Pastor Malsawm Zi, Nu Khan Cing, Pa Kap, Chili Kuching, amaute a ding zong Topa thu kong ngen uh hi Topa. Amaute natnate kibang lo kha ding hi Topa. Nangman nong bawlsa pumpi hi, nguh le tang, paih le dah a mu thei Topa nang bek na hi hi Topa. Nangman dam hen na cih leh Topa a dam ding hi. Tuni mahmah in zong Topa amaute tungah na Kha Siangtho khut tawh hong lawnsak inla Topa, a natna tek panin damna hong piaksak in. Nangma piak damna hangin lungdam hong ko kik thei na tanu na tapate ahi thei dingin Topa nangman thupha hong pia, na damna thupha amaute tungah hong tungsak ta in. Topa, thongkiate a ding zong thu kong ngen uh hi. Thongkiate sung pan a mina kong lawh thei uh Tang Thang Kap Tuang, Lian Deih Thuam, Pau Ngui Mang, Piang Sian Lang, Tang Lian Ngaih Khual a omna kithei lo, amau teng a ding zong thu kong ngen uh hi Topa. Amaute upna na Topa na Kha Siangtho in na ompih inla, cidamna hong piaksak, lungnop khamuanna teng piaksak inla, a sawt lo in ah amaute in suahtakna hong ngah theih nading Topa, nangmah Kha Siangtho mahmah in Topa lampi hong honsak ta in Topa. Tuni ka hun ka vai teng khempeuh zong Topa, nangmah Kha Siangtho in hong makaih inla, hun zang ding pa mahmah zong Topa na Kha Siangtho in ama kam le muk a ngaihsutnate hong zatsak in, kote a dingin a manpha thu le late Topa kam pan hong ngingkhiasak in, tavuan neite khempeuh zong Topa na Kha Siangtho in hong ompih in, ka hun ka vai teng khempeuh a kipat laizang a tawp dong nong gualzawhpih lai ding ut in, hih thu teng sihna pan hong tankhia na tait ka Topa Jesu min suangin kong ngen, hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Kicing taka a huam thungetna hong neihsak Pa Cin tungah lungdam hang. I hunte a banin paito ni in ah, tu in ah sumpi hanthotna Pa Kim Neu Jesu min tawh a sam hi ni. Happy Sabbath, ci-in ah hong nusia masa in, kal khat sung tawntung i sepna bawlnate ah Topa in ah tuni a Sabbath ni siangthote ah hong kaituah ahih manin a masa in ah Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua bek tham lo, sumpi hanthawn theihna hun manpha hong pia i biak Pasian le siate, i zopate tungah zong a masa in lungdam ko masa ing. A masa in ah Lai Siangtho thubulphuh simna hong nei ning. Lungdamna Mate lian 6 a neu 19 panin ah 21 ciang maw. Nget in, ne in, a kekseu theihna, gutate in luh-in a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in, a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh-in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Lai Siangtho simna tungtawnin ah biak Pasian in thupha hong piaksak lai ta hen. Sawma khat kihanthotna hi lo zaw in ah kithapiakna in la zaw ni in ah, sawma khat i thupitna pen i sep i bawlnate ah Pasian in ah daupaina hong pia in ah, sepna bawlnate ah cidam ludam takin i ngah sumpite pen Pasian kiangah phaltaka i piak ding pen Lai Siangtho in hong phawksakna hi gige hi. Vantungah i sumte khol leng pen nget in kekseu thei lo ahih mah bangin ah, eite in ah i ngah sumpite sawma khat ahi zonga, lungdam sumpite ahi zonga Pasian in ah vantungah kholzaw in uh ci-in ah hiah Lungdamna Mate sungah hong gen khin zo hi. I sumpi omna munah i lungsim om tawntung hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante in ah hih sawma khat i cih pen i itsit het loin i ngah sumpite pen Pasian kiangah phalna hong ngetna tungtawnin ah i piak zawh nadingin ah mimal kim ciat hanciamna nei ding hi hang. Ci-in ah tuni-in ah sumpi hanthotna kicing ta kei leh tua zah hisak ni in ah sumpi hong dawnsak ni in ah deaconte cial hi ni. Sumpi hong donsak dingin ah Pa Mung Tul le Pa Piang Jesu min tawh cial ni in ah, tua sumpi don sungin ah Siamah Niangpi le a pawlte phatna lasa dingin ah amau teng a sam hi ni. Hello. Tuni in ah kong lasak ding uh pen Tul Ngei Lo a ci hi in ah, leitungah tu laitak haksatna tampi tak thuak, van mante zong tampi tak khang ci ni mate. Tua khit tak ciangin ah lawm le gual ahi zongin ah, kitul zo lo i lawm le i gualte in ah, ahi hang ei hong tulpih ahi Topa sisan in ei hong honkhia ahih ciangin ah, hih la ka deih mahmah hi in ah hong sa ung. vekpi in dingto ni le guai. Thupha khempeuh. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite apna nei ni. Itna hehpihna tawh kote hong cing hong kem kong biak Topa Pasian aw, nangman tuni-in ah na Sabbath ni hun manphate nong ngahsak a, kote guaktang pai het loin nangman sumpite tawmkhat kong puaknate ah Topa Pasian aw, tuni-in ah hih sumpite sawma khat ahi zongin nangman a man nei sumpite hong suaksak inla, a kizeknate ah nangman thupha tampite hong piaksak lai ta in. Hih sumpite mahmah zong cing hong kepsak inla, guta buluh patau kangmeite tawh kipelh thei nading nangman thuphate hong piaksak lai ta in. Ka sawma khatte mahmah zong Topa Pasian aw, nangman nong vaikhak mah bangin vantungah sumte khol un na cih mah bangin kote in ah Topa Pasian aw, ka ngah sum sawma khatte Pasian nong kalh mah bangin vantungah kholzaw in, ka sum omna munah ka lungsimte om hi na cih mah bangin Topa nangman nong vaikhakna tungtawnin hih sumpite hong khia mimal kim nangman thupha hong piaksak lai ta in. Lungdam ngei Topa Pasian, ka sumpite nangma khut kuang muanhuai sungah Topa Jesu min suang kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Topa min phatna la hong nei Siamah Niangpi le a pawlte ahi zongin ah, sumpi hong kaihkhap khopsakte le sumpite hong apsak Pa Kim Neu tungah lungdam hang. Tu-in ah honpipa i sap ma-in ah khangno la pawl Jesu min tawh a sam hi kik ni. Le, Lamdang Ka Topa cih solfa ka siam tawp un en kawmin sa nung. Mailamah zong i khangnote tam theithei kihel nading Jesu min tawh kizawn hang. Khangno hun sau lo ahih manin i zat siam le hampha maw? Tua ahih manin nidang dan a mate sin lopi a sak pen hong lem pha melmel nawn lo ding ahih manin ah sinkhawm tangtang ni cih Jesu min tawh kizawn phapha ngei le. Lamdang Ka Topa cih la ngaikhawm ni. Khangnote. Khangnote na sia mahmah ei. Topa in ama min a phat zo semsem dingin thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah hanthotna sam nuam pian ta ahih manin ah tuni a hanthotna hong pia ding Tang Thang Pu i Lai Siangtho thubulphuhna hong sim masa nuam ing. Peter laikhak nihna a lian 2 a neu 15. Thuman lampi nusia-in gammang uh a, a man lo gamtatna tawh sum a ngah nuam Beor tapa Balaam gamtat bangin gamta uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah gamdai takin mate, i naupangte zong hoih takin ah ei le ei en in ah gamdai in ah lusu loin maw taw. I gei ate a lusu ta le, a lusu ka le phong ni maw. Hoih takin na ngai o, ci-in ah maw. In ah hunpi pan thu manpha tampi hong gen ding ahih manin ah tua hoih takin ah ngai ni cih Jesu min tawh a kizawn hang hi hang. In ah tu-in ah hunpi pa ama deih tantan hun hong zang dingin ah Jesu min tawh sam ni. Hello, hello, hello. Kiza hia guai? Hello, hello. Ok. Tuni-in ah hih ci bangin ah Sabbath ni mate hun nuam tak khat hong zangsak kik mai hi. Biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko masa hang. Kal khat sung tawntung mate i sep i bawlna hawhna ciahna palik galkap tampi tak om hi mah ta se leh tuate khut sung pan Topa in hong kemin ama Sabbath nite siangtho tak lungnuam takin hong zangsak hithiat. Biak Pasian tungah lungdam ko phapha nuam hang. In ah nungkal Friday ni huah siangno tawh seh tapak pan a la sin dingin ah pai in ah bus ka ngak laitak vua siapa in khawl. Bang vai hi dikdik ding ahi a ci ka san leh, mai Sabbath ni nang hun zang o ci mawk. Ei sia, tua dan hi thei nai ken ci ei ci. Nial sawm pian. A hang lah bang le bang le hong zang mai aw cih tawh kiho to in ah kei zong ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, mipi mai a bel ding zel sam a hang ka din zo zawh sawt toto luai ciangah siapa hong gen a bel ka ci lum pian pah huthute maw. In ah mipi mai ka din kik ding pen excite ngap pian ahi zongin ah thu ngen in ah ka hih thei bangin ah mate Lai Siangtho mun khat mun nih ka sim bek zongin ah mate in ah teci ka pang bek zongin ah ding limlim ning cih kimuanna khat nei in ah tua tawh hong ding hi. Kei tuni-in ah i Lai Siangtho mun dingin ah chairman pa in hong sim mangsuak pah ni in ah thuman lohna tawh sum a deih mate Balaam nuntak zia tawh themci khat hun lak khawm in ah tua tungtawn in ah kihanthawn leng cih lunggulh hi hang. Hih thupianna pen Israel mite in ah mate Egypt gam pan pai in ah Canaan gam la a lak ding na mun uh mate Jericho te bangci a zo khin ta maw in ah Bashan gam kim ah hih ei bang hi leh pen hih Marudi kuam teng maw in ah lut ding hi ta, Canaan gam lut ding hi ta, tua kikal ah thupiang themci khat tawh tuni-in ah tha la khawm leh i nuntakna mate i kha nuntakna Seventh Day Adventist te upzia pen themci khat kipuah pha nuam mate kiphawksak kik bangci deuh maw, tha la khawm nuam maw, tha la khawm nuam kik nuam hang cih tawh kihanthawn nuam hi hang. Hih Israel mite pen Moab gam sungah maw, Moab gam sungah hong om tak ciangin ah hih Moab mite le Israel mite pen bangci hiam cih leh i kilang neihna ahi zongin ah kidona cihte amau nei nai lo uh maw. In ah ahi zongin ah Israel mite gualzawh zia le Pasian i ompih zia a galzawhnate uh pen Moab mite na theih tak ciangun ah kihta mahmah uh hi ci ve. Hih mite in pen i gam sungah om henla hi leh pen i neih i lamte mate hong nek tumsak mang ding uh, i neihsa khempeuh bei mang ding mate cih launa tawh Israel mite pen na kihta mahmah uh hi. Hih amau i kihtak zia pen amau galvan tawh ci ni, a kumpi thahatna tawh do ding hi leh pen zawh ngap lo. Zawh ngap lo uh ahih manin ah bang ngian hong zang uh hiam cih tak ciangin ah hih tengah hihte pen do leng zo lo ding ahih manin ah hihte pen phuisamna tawh ci se ve maw. Phuisamna, samsiatna tawh hi leng pen zo kha ding hi hang cih ngaihsutna hong nei un ah, hih tua hun laitakin ah, tua hun laitakin ah, hih Balaam a kici maw, hih Balaam a kici pen, amah tua hun a kamsang kici hi in ah, a gen bangbang mate, gentehna bang a samsiatte in ah samsiatna ngah, thupha piakte in ah thupha ngah ahi zongin ah, tua bangin ah om hi cih amah pen min nei mahmah maw, minthang mahmah in ah tua bangin ah om laitakin ah, amau zong pen hih kamsangpa mate, Balaam pen sam in ah Israel mite pen samsiasak leng pen mate, i gam pen hong zo lo ding uh hi cih ngaihsutna nei ahih manin ah, hih a samsia dingin ah kamsang Balaam pa pen sap dingin ah khensatna hong nei uh hi. Tua tak ciangin ah, tua hun laitakin ah, hih kumpi a sem mate Balak maw, kumpi Balak in ah a kamtaite sawl in ah, hih kamsangpa Balaam sam dingin ah hong paisak hi. Kumpipa in zong, kumpipa sap ahih manin ah, bangci ding maw, letsong ding mate, min pahtawina ahi zongin ah, letsong ding a tuamtuam tampi tak puasak in ah, a nasemte hong paisak hi. Hong paisak tak ciangin ah, hong tung ci ni maw, hong tun tak ciangin ah, amau zong a thu teng gen, a thu teng a gen tak ciangin ah, Balaam in zong pen Pasian in ah pai lo ding cih a theihsa ve Balaam in maw, Pasian in phal lo ding hi cih zong thei pah Balaam in. Tua khit ciangin ah amau sum le, hih tengah bang om hiam cih leh, sum le pai deihna in ah Balaam lungsim hong zo kha a, kei kua ka hiam cih ama i nasep le ama i dinmun kimangngilh kha hi. Tuni in ah hih tengah mate, Seventh Day Adventist upna sungah ci ni maw, i Khristian nuntakna sungah sum le pai deihna mate hong om tak ciangin ah, i dinmun mate, i dinmunte kimangngilh kha in ah, Pasian ta i hihna panin ah lam kipial kha pahpah hi. Tuni in ah thakin ah i ngaihsut dingin ah, sum le pai deih luatna in ah mate, mawhna hi zong na ci lai ahih manin ah, i nuntakna sungah mate, Pasian i hong piak ciangciang tawh nuntakna a lungkim thei dingin ah mimal khat ciat Topa in hong lawng kik ta hen. Bek tham lo in ah mate, kumpipa i phatna teng mate a zak tak ciangin ah, kihihsakna le hazatna lungsim, Balaam lungsim sungah hong khang lian hi ci hi. Tua bang teng tawh hong om tak ciangin ah, Pasian in ah a phal loh lam thei ahi zongin ah, a letsong dingte le kumpipa pahtawinate ngaihsut tak ciangin ah, hih kamtaite kiangah bang gen hiam cih tak ciangin ah, tuzan pen ka Pasian hong dong ding hi, ci se ve. Pasian in a phal loh lam pen a theihsa hi se maw. In ah, ahi zongin ah, tuzan in ah mate, Pasian hong dong ding hi ci in ah a kamtaite kiangah gen in ah, Pasian in dong dong, Pasian in zong dong kik, zui kei in, hihte na zuih ding hi lo hi ci in ah, Pasian in ah a gensa hi. Ahi zongin ah Balaam lungsim sungah maw, den a i Lai Siangtho sim, thuman lohna thaman pen it lah mahmahna lungsim khang mahmah hi ci ve Balaam lungsim sungah maw. In ah Pasian in milim biakna tawh kibang a a gen hazatna lunggulhna a neih manin a tawntung in ah Satan in a deih bangin Balaam pen hei melmel lel hi ci hi. Hih lunggulhna hangin siatna khuk sung a tung hi. Satan in Pasian na kisep theih loh nadingin leitung hauhna le minthanna a tah tawntung hi. Mi pawlkhatte in i hauh theih lohna zong thukhual luatna hi ci-in ah thumanna pan lampial khia uh a, khatvei khialhna in a zom ding baihsak semsem hi. Leitung minthanna le phatna a zongte in a hihhuai het lo mate nasep tampi sem uh a, mi tampi in leitung hauhna a ngah theih nadingun thuman lampi pan pialkhia pak in ah a duh a deih teng a ngah khit uh ciangin thuman lampi ah kihei kik a sawm uh hi. Tua bang mite in ah amau le amau Satan thang sungah a ki-awksak tawm uh hi a, suahtakna a ngah baih kei ding uh hi. Kham le ngun bangzahta in a kipia ding zongin Pasian deihna tawh a kilehbulh a gamta lo ding bangin Balaam pen kigen se hi. Ahi zongin ah Balaam in ah pen Pasian i deih bang om ding pen ngaihsun masa lo in ah, amah i deih banga ngaihsun in ah tua khit ciangin ah Pasian tungah phalna ngen pan maw. In ah tua banga hong kithawi in ah, tua banga a zinte tawh hong omto, tua khit leh Amah zong kisuangsam hi dih ven, a zinte kiangah va pai un, ka Pasian in hong phal lo hi ci-inah a zinte ciah kiksak hi. A zinte ciah kiksak cianginah kumpipa zong lunghimawh ahih maninah khatvei paisak kik inah bang le bang le hong pai ta peuh in ci-inah va thumsak kik hi. Tua tak cianginah hih kamsang Balaam in zong Pasian dong leuleu inah Pasian inah a ngeina bangmah inah na hopih kik hi. Ahi zonginah hazatna mate, den a i gente khang, a lungsim khang lua mahmah ahih maninah, siatna khang lua mahmah, duhhopna khang lua mahmah ahih maninah Pasian kiang hong deng hong dot kik tak cianginah Pasian inah pai in ci-inah phal ta mai hi. Pasian inah phal inah ahi zonginah Israel mite pen mate kong mop bangbang inah mate kong gensak bangbang inah na gen ding hi. Ahi lopi inah na gen kei ding hi ci-inah Pasian inah gen hi. Tua tak cianginah Balaam zong kithawi inah ahi zonginah ngian zonginah mate kizenei sak inah a nasemte inah tua bang om tak cianginah paisan inah ciahsan uh hi. Ahi zonginah amah zong a kineih bek, a lungsim taktak hi lo inah a kineih bek ahih maninah kithawi tingteng inah mate a letsong ngah dingte pen tan kha ding hi mawk ahih cianga kithawi tingteng inah pai kik hi. A pai tak cianginah lampi ah hong pai inah vantungmi inah mate a kimu thei lo vantungmi inah maw, vantungmi inah lampi ah na pang hi. Lampi a pang tak cianginah Balaam in bel mu lo. Ahi zonginah ama i zat a la maw, a la inah mu inah a muh tak cianga a la pai ngam lo, lam pial dingah kithawi. Lo sungah lam a pial sawm leh Balaam in zong lampi a paisak maw, inah tua pen vantungmi inah lot lai ci nu maw, paisak lai. Inah pai a pa mah, a mai a pai leuleu, mun khatah vantungmi in na pang leuleu inah tua le a la zong lau. A la zong lau lua, vantungmi a muh tak ciang a la zong lau inah a kihep sawm leh, ci ni maw, a kihep sawm leh hih Balaam i khe le phung kiphukha ahih maninah Balaam nakpi takinah heh hi ci ve. Balaam nakpi takinah a heh tak cianginah aman zong deih takpi a sat pah mate, bang hanginah pai lo na hiam ci-inah nakpi takinah heh hi. Ahi zonginah a la inah mate tua banginah pai ngam lo om tak cianginah deih taka sat a la zong na sa lua. Tua le a la zong hong pai thei ci leuleu ni maw, vantungmi hong mang leuleu inah a la zong hong pai. Mun khatah vantungmi inah na pang leuleu mate, vantungmi inah na pang, tua muh tak cianginah a la pen pai ngam nawn lo inah boksuk hi. Balaam zong heh lua inah deihtak sat gawp inah a tawpna mate Pasian inah Balaam i duhhop luatna hanginah ganhing na lengin a muh theih mate vantungmi nangawn a mit kimialsak inah mu thei lo hi. Tua tak cianginah a la kam Pasian inah honsak inah a la zong paukhia ta mai hi mate. Inah bang hanginah hong sat na hiam ci-inah a la hong paukhia inah Pasian inah a la kam honsak hi. Tua tak cianginah bang hang pai lo na hiam ci-inah thakhat thu inah tua banga a la tawh kiho laitakinah mate Balaam mit hong kihong inah a mai-ah mate Balaam that lian dinga namsau tawh a kiding kingkeng, a standby lian maw, vantungmi mu lian hi ci ve Balaam inah. Tua banginah Balaam inah a muh tak cianginah lau lua hi ta. Vantungmi inah mate hopih inah na la hong paisuak henla hileh nang kong that lian ding hi ci-inah vantungmi inah hopih hi. Tua banginah vantungmi inah hopih tak cianginah Balaam lau lua inah leitungah leilakah boksuk inah vantungmi hong bia hi. Ahi zonginah vantungmi inah Balaam i lunggulhna mate Piancil sungah Pasian inah mihing tungah piansak a mate khentel theihna hong piak mate deihtel theihna hong piak. Mihingte tungah aana hong zang lo inah ei mihingte tungah mate sepkhuan hong piak maninah vantungmi inah paisak inah tua banginah hong pai hi. Tuni inah Pasian inah mate Late a lian, Late dawng 81 a neu 11, 12na en lehang, ka mite in ka aw ngai nuam lo, ama ut banga om dinginah ka nusia lel ci-inah Pasian inah hong tamlawh hi. Mi khat inah a sep ding bangbang mate sem henla Pasian kiangah kiphelhna ngen kei hen ci hi. Vanglian kumpipa kiangah mate muhna a ngah thei banginah kigen hanginah lunggulhna le letnopna in Balaam pen a mit tawsak hi. Korin nihna a lian 2 a neu 4na ah, hih leitung pasian in thu um lo mite mit mialsak hi ci hi. Amaute in Pasian thukham palsat lianin ah a kiphal lo lampi ah nawhpai mahmah uh a, Pasian le a vantung mite nangawn a theithei kei uh hi. Tuni-in ah Israel-te bek a gen nuam hi lo-in ah, ni tawp ni hun ah mate khalam Israel pundan le khantoh dan dingte zong Balaam tungah kilak hi. Pasian in a kihta a it mite hamphatnate zong mate in ah lakin ah sihna kuampi a kantan laitakun ah Pasian in a hut a kepnate zong Balaam tungah kilak hi. Han sung pan thoto a, kham lukhu pahtawina le sih theih lohna a ngah dante uh zong Balaam tungah kilak hi. Gupna ngahte in leithak a nopsak dante uh mate zong Balaam tungah kilak hi. Balaam in ah mate Pasian piak bangbang khuavak sannopna lungsim nei hileh thakhat thu-in Moab mite tawh a kizopna tawp bangci dia, tawpsak pah dinga Pasian kiangah kisik kikna tawh kihei kik ding hi ci mate. Tuni-in ah Balaam in Pasian piak bangbang mate khuavak sannopna lungsim. Tuni-in ah Pasian i hong piak bangbang mate khuavak sannopna ciangciang tawh Pasian sungah mate thalai in ah i kiphungvuh semsem ding cih pen kihanthawn nuam hi hang. Ahi hangin ah bangci Balaam pen thuman lopi-in a ngah ding letsongte a iplah zaw a, a kha nuntakna suplawh zaw hi. Tuni-in ah i ngah ding leitung hamphatnate hangin ah mate i kha nuntakna pen i tanlawh ding. Tuni-in ah ei Seven Day te dekdek bang pen bangci midangte tawh kibang het lo mate, Sabbath ni mi kikhop loh ni a kikhawm, mi nek lohte, mi nekte ne lo sese mate, mi gente a gen lo dingte hi sese hi hang. Tuni-in ah Sabbath ni ci-in ah mi tawh kibang lo-in ah hun bei-in ah mate kikhawm in ah biakinn ah pai hi hang. I hun bei veve pen mate, i hun bei veve pen, off day la i khawl veve pen Pasian tawh ni bup sungin ah mate i hun zang ding hi hang cih pen a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. In ah ei Seven Day te bang hi leh pen mate i hun zat dan, i hun khen dan pen nitum nitak panin ah zingsang kik dong mate. Tua ahih manin ah Pasian in pen mate Sabbath hun nei lo-in ah Sabbath ni bek hong pia mate. In ah Sabbath hun cih tak ciangin ah tua kikhop hunte kikhawm in ah pawlkhatte bang mate vai nei in ah huai hun khawng kinusia ziau vat thei maw? In ah tua ahih manin ah Pasian in pen tua bang Sabbath hun hong pia lo hi cih pen a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. In ah i hun pen zang siam ding hi hang cih pen a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Hih Balaam bangin ah mate leitung phatna le mate sum le paite hi zongin ah Pasian i deih loh i sepkhakte tuni-in ah ei i muhna ciangciang tawh kisittel in ah mate kiphawk kik in ah Pasian kiang zuan kik ding hi hang. Matthai a lian 26, a neu 69 le 75 en le hang. Peter in ah mate Jesu a nialna kiphawk kik in ah thakhat thu in ah mate kikhel kik in ah thu ngen hi. Tuni-in ah Peter bangin ah i nuntaknate pen mate kiphawk kik seisai in ah Pasian kiang i zuat theih nading pen cih pen tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Luka lian 15, a neu 11 panin ah 32na en le hang. Tapa taimangpa bangin ah tuni-in ah i lampialna panin ah i Pa in ah ciah kik hun phawk kik ni cih pen a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Jonah a lian 3, a neu 1 panin ah 10na en le hang. Jonah mate, Jonah bangin ah Pasian hong sawlna lampi zui kik zaw ni cih pen tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Efesa a lian 1, a neu 2na en le hang. Eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Amen. I vekpi tanciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hun khempeuh chairman-te tungah ap kik ni. Pasian tungah citak taka nuntak ding om ding mate cih thulu tawh iplah lo a, thuman lopi tawh iplah lo a i om theih nading cih Hong genkhia Tangthangpu tungah lungdam hang. Tu-in ah tuni-a sumpite zaksakna hong nei ning. Divine Service ah sumpi pen 300. Tua le mai hun sehna, maikal Sabbath ni cidam a, hih lai munah i kikhop kik thei a leh hun uk hong neihsak dingin ah Pa Cin Khua Mang, khukdin thungen Pastor Daniel Mung, hanthotna Sia Cin Ngaih, sumpi hanthawn Pa Do Khup, lapawl khangnote, lamakai Pa Do Lun Mung. Tua teng hi. I hun ciat ah tavuan a lakim zo dingin Topan thupha, cidamna thupha hong pia ta hen. Inah tu-in ah tawpna la dingin ah ZBC 45na sa in ah, tua khit ciangin ah hun neipa i lungdam kohna tawh i hunte a man hi ding hi hang. I vekpi in ah dingto ni ei le guai. Huihpi nun ciang kidalna. I bukna suangpi Topa hi, huihpi nun ciang a kidalna. A sia namkim a ding bit hi, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Sunin nilim zanin kumpi, huihpi nun ciang a kidalna. Ate bangmah a tau lo hi, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Huihpi nilim khuanuai hangin, huihpi nun ciang a kidalna. Nusia lo in cih mah hun in, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Pasian suangpi bel ding i thuai, huihpi nun ciang a kidalna. Tawntung hong ngai, hong keng, hong huai, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Hun zawh lungdam kohna nei ni. Vantung hong bek Topa Pasian, tuni-in ah Sabbath School hi ta leh Divine Service hunte nong gualzawhpih lungdam ung. Tuni-in ah Topa hih hun sungah ka zat thu khempeuh in ah nangmah tawh kinaizawkna, nangmah tawh Topa lamton khopzawkna hong suaksak ngiat ta in. Dena ka genkhiat thute in ah Topa a za mimal khempeuh adingin ah nuntakna kipuahphatna nangmah hong suaksak inla, nisimin ah Topa nangmah tawh khawlkhawmin leitung nate in hong zo het lo in ah, nangmah ni veina nong pai ni tak ciangin ah innkuan kimtak, pawlpi kimtakin ah nangmah hong dawn kip dingin ah upna kip hong guan in ci-in Topa Jesu min suangin lungdam thu ko kawmin thu teng kong ngen hi, vantung hong biak Topa Pasian aw. Amen. Tuna i vekpi in an nekna nei ni. Lungdam ei le, tho ta vo, tho ta vo. A ihmu khat zong om lo mate. Tomkim cing takin ah tuni-in ah Pasian thu za hangin ah lungdam ei le. Kai le hi,